B'a tende caba? Despues di hopi aña di ausencia, Tony y mi persona ta bolbe bek riba ensenario pa nos ultimo biahe musical hunto. Boso duo cu tanto ta stima boso ta invita boso. Bin celebra cu nos un anochi yena di nostalgia, alegria y amor. Dia nuebe di november pa shetor di anochi den Renaissance Convention Center pa hunto nos sigui spar nos amor, paso amor ta un sotin. Nos ta spera bo dia nuebe di november pa shetor di anochi den Renaissance Convention Center. Un fuerte abrazo. Kiko ta nifiká pa ta un rubiano? Nos gusta eksplorá nos isla. Nos ta sosial i pasa tempu ku famia i amigonan ta importante pa nos. Nos ta balente i ta masha orguyoso di nos gerensia. Esei ta Rubiano, esei ta ken nos ta. Salud! Nos isla, nos serbes. Balashi. With RBC, your idea of loving every journey happens now. Free up cash with affordable auto financing from RBC. With competitive rates and no bank fees, it's the perfect time to make every journey something special. Apply now to pre-qualify in 60 seconds at rbc.com slash autoloan to shop with confidence. Conditions apply. RBC, your idea of loving your journey happens here. Unda ku bo bira Daisuki bo ta mira Yeah Unda ku bo bira Daisuki bo ta mira That's right! Den e klima kalor di nos isla Aruba, ya airco na bo kas no ta un luho mas, sino un nesesidat. Ta p'esei mes Daizuki ta bo solushon. E mihó airco na e mihó prijs. Ta p'esei mes unda ku bo bira, ta ki bo ta mira? Unda ku bo bira Daizuki bo ta mira Airtec so tinele. Nos di CarQuest ta habri di djaluna pa djabièrnè di ocho or pa diesdos or i di un or pa sinku or i mei. Djasabra nos ta habri full dia di ocho or i mei pa sinku or i mei i djadumingu si nos ta será. Aki na CarQuest bo ta haña piesa pa tur outo. Nos tin outonan merikano, tambe hapones. Loke bo tin mester bo ta haña aki na CarQuest. Si nos no tine, nos por bestèl e pa bo. Tambe nos tin un surtido grandi den Car Care. Bo por haña tur loke ta laga bo outo holi dushi. Tambe nos tin kosnan pa laba outo i tambe pa pone un brio èkstra ariba bo outo. Nos tin nos variedat grandi den taira tambe. Tambe nos tin power toolsnan ku ta di marka Fixtech ku ta akinan so bo ta haña nan i nan ta duradero. I no lubidá, nos ta warda boso pa pasa bishitá nos na Carquest. Super Due Center na Nort ta habrí di djaluna pa djasabra di ocho di mainta te ku nuebe or di anochi i ariba djadumingu di nuebe di mainta pa seis or di atardi. Nos tin un departamento di paña ku tin gran sortido for di baby te ku hende grandi. Nos supermerkado ta full sortí ku departamento di berdura, bakery i karniseria. Super Due Center tin tur kos pa bo bou di un solo dak. Gloria Aruba ta bo luga pa pasa un rato placentero, sea ta bo so, pareha, amigonan of famia. Gloria tin diferente restaurant manera Sizzles, Olive Garden, Lettuce Eats, PF Chang's y hopi mas. Aki abo y bo famia por sinta y come trankil. No lubida riba e ultimo peliculanan tambe den e IMAX Theater. Naturalmente p'e chikitinnan di cas tin e popular playground pa e muchanan por hunga y of celebra nan cumpleaños. Y by the way, si ta un coffee dushi bo ta busca, Starbucks ta einan mes ke miho sabor. Gloria Aruba habri tur dia, ta warda bo. E e, ka biba vakansi ki? Hm, ki mi ta bai hasi promé? Ah, ya mi sa! Promé kos ta pasa buska un bòter di gas na Ecogas Express pa si nos disidí di bai kampa òf disidí di djis grill bani pool. Hòmbo, e aña aki sí ta bai ta e ultimate summer! Pero promé, laga mi pasa bishitá Ecogas su drive-thru service situá na Tanki Flip 109, buska mi tanki i buska poko karni pa mi grill mas lat. Ai, dushòm! Asina fásil kos ta bai ku Ecogas. Cumpra bo weganan di loto cu sorteo tur dia. Awe mi ta gane. Loto loto loto. Despi gana. Loto loto loto. Weganan di Corsou. Loto loto. Cu loto di dia. Loto loto loto. Zodiac Big Four. Loto loto. Instacash. Loto loto loto. Ban gane. Loto cinco. Ban Catochi one off. Multi X lucky tres. Ban Mini mega cu mega plus. Corda bo bongo online tambe no. Facil. Sorteo merdia y anochi. Lotto, e loteria di Aruba cambiando bida. Bandoná sitio, Smart su patruya ta na kaminda. Ora ta trata di ferfmentu, nos ta stima kolónan briante pa laga nos kas òf negoshi resaltá. Un tiki koló por hasi un gran diferensia. I na Kooiman nos tin tur loke bo mester pa bo kas òf negoshi bria. Entre otro fèrf, primer, kwashi, ròler, baki pa fèrf, tela pa protekshon i hopi mas. Bo proyekto di fèrf ta kuminsá aki. Bishitá un di nos filialnan òf shòp online via kooimanbv.com. Pa fèrf i tur otro artíkulo pa bo kas resaltá, ta na Kooiman bo mester ta. Fia placa pa loke bo ke. Island Finance. Bo por conta cu nos. Bo por conta cu nos. Vakantie cu famia, drecha auto, ocasion special. Kico cu bo ke bo ta haye personalisa. Fia placa pa loke bo ke. Island Finance. Bo por conta cu nos. Bo por conta cu nos. The Lucky 8 has arrived at PF Chang's. It's the perfect time to share with friends or family and enjoy one of our 8 delicious dishes or cocktails, each for only $8. Available Monday to Friday from 3 p.m. to 6 p.m. at PF Chang's at Gloria. Call now and reserve your table. Amigonan, awe ta un dia hopi hopi grandi. Nos a caba di firma e acuerdo pa Porta pa Harmonia aki den Semeleerstraat por bira un realidad. Un scol di musica hunto cu Arubaanse Muziekschool, cu cooperacion tambe di FCCA, gobierno ta huur e edificio, ta pone na disposicion di Arubaanse Muziekschool. Portanan lo habri djasabra awo pa cuminsa cu e trabounan importante di duna hobennan den e bario aki di Noord e oportunidad pa sigui lesnan. pa desaroyá nan talentonan musikal. Aruba ta yen di talento, oportunidatnan nos tin ku krea den mas skina di nos pais pa nos por desaroyá e talentonan aki i awe ku un sentido grandi di satisfakshon nos ta anunsiá un paso mas ta wòrdu tumá pa trese oportunidat pa desaroyá talentonan musikal mas serka den nos barionan. Danki i nos ta spera boso djasabra. Bo maskota ta kome Purina? Wèl e fin di aña aki abo i bo maskota por gana en grande ku e Purina Pawsome Holidays! Purina Pro Plan, Dog Chow, Friskies, Fancy Feast i hopi marka mas. Kumpra dos produkto balorá na mínimo 25 florin i gana 1000 florin cash, cool prizes i un aña gratis di kuminda pa bo maskota. Purina Pawsome Holidays. Bishita Facebook page di Compra pa mas informacion. This one's for the flavor freaks. KFC sausage strips are bringing that chaos. Crispy on the outside, juicy on the inside, dripping in sauce that doesn't quit. Buffalo Ranch, sweet red chili, smoky barbecue, or chipotle citrus. Each one slaps harder than the last. Five strips, three strips, either way, it's flavor overload. It's messy, it's wild, it's KFC the hard, tasty way. KFC, finger licking good. Djabièrnè awor, 31 di òktober, nos ta. Ban bek kaya! Halloween Edition! Lo tin food court, artesania lokal i shopping night ku e tiendanan ku lo keda abrí te ora lat di anochi. Tambe entretenimento bibo ku bandanan manera One of a Kind, Ozone Band, Azucar, I Culture Roots i diferente DJ's presente. Sin lubidá, na Plaza Comercio i Wilhelminastraat tambe lo tin ambiente, ku diferente restaurantnan i un bar bon surtí. I pa e muchanan lo tin Dino Jump, Lilo and Stitch i mas ku klaro Trick or Treat! Trick or treat! Kuminsando for di seis or di e tardi, bisti bo disfras, bin ku famia i amistatnan pa un otro edishon di Ban Bek Kaya Halloween Edition! Aruba un felis merdia, bon bini den bo noticiero di Enfoke pa e dia di awe. Bon apetit si bo ta bay come, bon probecho si bo a come caba. Kier acorda bo riba nos restaurantnan mesora den momentonan aki, caminda bo ta bay na Gloria cu tin e Never Ending Pasta na Olive Garden. Tambe bo ta haya PF Chang cu tambe ta warda bo cu su Lucky Eight, pasa na Starbucks, pasa na Lettuce Eat Pizza Pizza Ice Cream, bin mira bo peliculanan den oranan di anochi, atardi. Bin ke muchanan laga nan hunga den Stay and Play, fo'i trempan einan mes bo bo sinta trankil na un dje mesanan, saborea bo kofi, bo te of kome algo i tambe meet ku bo hendenan di biaha. Tin wifi, bo ta bai ku bo laptop, bo tablet i hasi loke bo tin ku hasi. Tambe mi kier a bisa bo ku Taco Bell t'ei pa bo. Taco Bell ta keda ariba Sasaki, Taco Bell na Noord, Taco Bell na Kinikini Building, patras di Korte di Hustisia, Taco Bell tambe na Santa Cruz. Nan tin drive thru tambe. E fast food di mas barato esun di mas dushi, grandi i chikito ta gusta kome Taco Bell. Ke men awor aki nan tin diferente special pa bo. Bo buska nan, nan tine pa bo. Esei ta na Taco Bell. Ke men saboria tur loke nan tin pa bo na Taco Bell. Ritz ta habri i Ritz ta warda bo na e momentonan aki pa abo buska bo special. Merdia, tur merdia na tur Ritz, Ritz Bubali, Ritz tambe. Eddie Smith Boulevard, Ritza Dakota, Ritza Sabaneta ta warda riba bo. Einan bo por pasa i saboreá bo special ku nan tin mèrdia. Kumindanan dushi trahá, prepará. Tambe mainta tin desayuno. Durante dia bo ta haya basket, burger i tambe bo super di mes tei pa bo. Pasa na un di e Ritznan. Red Fish ta keda riba Sasaki, Orange Plaza. Habrí tur dia ku eksepshon di djaluna. Ke men pasa un rato bo ta e Quality Seafood Restaurant, saborea bo kabaron ku batata i ku coleslaw, un piská kòrá hent'é nèchi prepará pa bo. Tambe bo ta haya mochi di piská, sea djampou, pargo, filèt di piská, sòpi. Bin bishitá nos un rato, nos ta warda ariba bo aya na Red Fish ku ta stand by pa bo na momentonan aki. Aroneis Food Express ta den Lifen y nan bo ta cumpra cumindanan pa djesun florin cu 50 cent. Bo dilanti asina bo ta haya cuminda no, anto nan ta saké pa bo. P'esei pasa buska bo kuminda awor den Lifeng na Aruneis. Wendy's tin su salada, su baked potato, galiña hasá, sandwichan sabroso n'e momentonan aki. Drive-thru tambe ta habrí, anto e ta keda habrí te ku un nor di mardugá e drive-thru. Tambe mi kier a bisa bo ku shetornan ta habri i nan tin un bon desayuno. Nan ta a bira popular pa nan sandwich den desayuno, asta e pan ku webo i nan ta prepará webo di bèrdat. Ke men webo di galiña nechi kibrá i nan hasá pa bo saboriá den bo pan i bo por haña e pan ku dòbel webo tambe. Kowloon Restaurant ta e restaurant chines mas popular na Aruba. Tur djamars nan ta será, pero e resto di dia nan ta habrí i bo por haya bo roast chicken Chinese style ku ta masha dushi mes. Bo ta haya tambe bo cut small, beef cut small, chicken cut small. Nan tin pa bo bami goreng, nan tin pa bo e nasi goreng special, e binti trinta ku mi ke bo purb'é. E ta un Mix di carni den un garlic sauce pica hopi dushi mes bo ta pidié cu batata anto den banda bo ta pidi nan dabo un bowl di mixed fried rice pa bo saborea cu bo cuminda. Bon apetit. The Grand Fish ta keda dilanti Seaport Casino. Nan tey pa bo tur dia habri pa bo pasa busca bo pisca of saborea bo pisca sinta y den na The Grand Fish. Nos ta warda bo na The Grand Fish pa asina bo pasa y saborea bo piská ku nos tin pa bo i tambe e menu i nos tin special tambe por ehempel na e momentonan aki. Aruba mi kier a bisa bo tambe ku Subway t'ei pa bo. Subway, eat fresh, eat healthy. Subway ta tur kaminda rònt di nos isla. Tur kaminda tin un Subway serka di bo. E wrap E sòp den diferente tipo di pan hòrná den sòp e mes, salada tambe nos ta prepará pa bo. Café Marilí, kumindanan krioyo arubiano, e ta keda nèt despues di e retondo pasando Santananan di Playa. Bin saboriá bo stobá arubiano na Café Marilí, sinku ocho tres, unu ocho ocho nuebe. Marina Pirata ta habri seis or djatardi i nan ta warda bo pa abo pasa kome bo piská, bo mix seafood, bo sòp i five star soup ku nan tin prepará pa bo. Na Marina Pirata, ariba e pir, sintá, rondoná di piská, seis or djatardi nos ta kla pa sirbi bo. Aruba su loteria, manera semper bo sa ku tur dia tin loto di dia. I tur djamars, tur djabièrnè tin mini mega, mini mega plus. Tur djaranson, tur djasabra tin e Loto sinku, premionan grandi semper, tur premio ta grandi y hopi hende ta gana, kimen masha hopi hende ta gana y nan ta contento. Tambe mi kier a bisa bo cu nan tin un wega di katochi y lucky tree, bo ta hunga bo multi extra riba dje, anto ora bo hunga bo multi extra riba djele, ora bo gana bo ta gana mas placa. E instacash bo ta hungu'e na bo rebendedor preferi, bo no mester wara sorteo pasobra. E mashin mes ta saka si ba gana si of no. Aruba su loteria. Marichi Printing, Abo tin un evento, un actividad, abo den e temporada di fin di aña bo ke pa tur hende ta nechi bisti ku nan shirt, bai Marichi Printing pasobra nan tin tur color di shirt, tur size di shirt y tambe cantidad cu bo ke. Y nos ta print loke cu abo ta desea. Marichi Printing, 586 8989. Eden Garden Coffee House, e ta keda na Piedra Plat. Nan ta warda bo. Na Piedra Plat e ta keda. Anto abo por bai for di djamars pa djadumingo, bai bebe bo koffie Amor Perfecto. Merdia nos tin lunch, awor aki nos tin un lunch den momentonan aki, un lunch special ku nos a prepará pa bo. Tin un sekshon privá kaminda bo por tene bo komemento, bo reunionnan, nos ta sirbi bo ideanan. I si bo hasi aña ke men un selebrashon, tur kos bo por hasi nan na Eden Garden. Fe mainta ocho or nos ta habri ku un tremendo kòfi i un tremendo desayuno tambe. Hardcore ta warda bo pa bo hasi ehersisio, sin kor di mardugá kaba nan ta warda riba bo. te ku dies or di anochi. Bingo Aruba, tur djadumingo abo por hunga bingo. Sí, tur djadumingo bo por hunga bingo i kòrda ku sinku djatardi e wega di bingo ta kuminsá. Nos ta saka bolanan di suerte promé ku e wega di bingo. Nos ta saka bolanan di suerte i ora bo gana, kada bola di suerte ta nifiká èkstra plaka ora bo gana. Tambe mi kier informá bo ku tur djaweps E shetor tin e bingo digital. Via bo telefon mes bo ta hunga bingo. Tur esei ta djaweps shetor. Ke men nos ta kla pa bo sigui hunga bingo. Serbes Balashi ta Aruba su serbes, e ta nos serbes nashonal. Serbes Balashi, tapa kòrá. Hopi gustá. pa lokal i turista. Pringles Potato Chips, Tene kuenta ku awor tin sabornan nobo di Pringles. Drenta bo supermerkado, buska bo Pringles di e smak ku bo ta deseá i adishonal e sabornan nobo. Aruba, Mi kier a bisa bo ku bateria Duracell ta e bateria mas usá rònt mundu. Unda ku abo yega, den supermerkado, kualke negoshi, bo ta haya bateria Duracell. Purina, e kuminda pa bo maskota. E kuminda pa bo kachó, esei ta di dog chow i tambe puppy chow pa e puppy. I Friskies pa e pushi. Ke men, Purina ta the best pa bo maskota. Prolift ta warda riba bo pa bende bo e forklifter i tambe e. Perth Jack, nan showroom ta keda na Eagle Bowling, e mesun edifisio. Laboratorio Familiar, abo ta den un proseso pa saka permiso? Awel, no ta problema, pasobra na Laboratorio Familiar bo por hasi e testnan nesesario ku bo mester hasi pa loke ta e permisonan di Dimas. P'esei, tuma kontakto ku nan si bo ke mas informashon na 583 1485 i nos ta hasi hopi test pa prevení diabetes, testnan di suku, Pa prevení malesanan di kurason, tèstnan di kolesteròl, tèstnan antigeno prostátiko, tèstnan di sushi pa prevení malesanan di tripa i asina tin un kantidat di tèst mas ku nos ta hasi na nos laboratorio. Wind Creek Cresta di Seaport Casino ta e kasino ku abo mester bishitá pa hunga bo wega di mesa i bo wega di jackpot. Molen, ambiente total te ku tres or den siman, te ku sinku or, seis or den fin di siman. Anto mi kier a bisa bo Ku na Molen pafó tin un truck bo por saboreá un tremendo sandwich den oranan di mardugá, anochi pa mardugá. Footfit i Birkenstock, sandalianan konfortabel pa bo pia. Nos a haya Birkenstock nobo shownan. Nos a haya Finn Comfort sandalia, slof, sapato, tur ta sapatonan ortopédiko, slof i sandalianan ortopédiko. Bai na. Birkenstock Store riba LG Smith Boulevard schuin tegenover di Citgo Boulevard y Backstage Salon. Yama nan 583 35 diesun hasi bo reservacion pa bo manicure, pedicure, massage, facial tur esey ta parti di e trabounan cu Backstage Salon ta hasi pa e comunidad di Aruba. Island Finance tende fin di aña ta drentando y mi ta sigur cu abo tin ideanan pa cu bo cas, pero bo no tin e placa, pero bo por paga poco poco si. E ora ey mi ta invita bo pa bo pasa na Island Finance pasobra bo ta haya un prestamo cerca nan pa bo paga poco poco. Bishita Island Finance na un di nan branchnan. Kentucky Fried Chicken, finger licking good. Si, esey ta cu e saucy stripsnan cu nan tin pa bo. Bay busca di bo si awor pasa drive thru of tambe sinta come den nos restaurant di Kentucky Fried Chicken. Y di mes nos tin pa bo tambe e bucketnan si abo ta desea. Busca di bo. Oxygen Cocktail Lounge tin e servisio di lunch tur merdia. E ta keda shen meter pariba di e post di ambulans na Wayaca. Nan tin lunch merdia. Nan tin un special pa bo. Bo por yega na Oxygen Cocktail Lounge y saborea tambe un di e lunch specialnan cu nan tin ariba nan menu awe. Urataka Center ta habri. Nan ta habri no solamente pa bo dal un serbes bon friu of bebe algo y pasa un rato dushi, pero nan tin un tremendo special tambe. Nan tin lunch special tur merdia tambe na Urataka Center. Bo por pasa bishita nan y ba saborea bo pizza y tambe bo chicken wings. Nos ta warda bo na Urataka Center. Mescos merdia bo tin gana di come pasta wale ora ey bo ta haya tambe figo. Si, e ta keda na. Ban di Ritz na Dakota. Bo mes por crea bo mes un pasta, bo por crea bo mes un pizza. Bin un rato. Caya Milio Cruz e ta situa, anto e ta keda ban di Ritz na Dakota. Nos ta warda bo n'e momentonan aki. La Moderna ta e pacus di e pueblo di Aruba. Paña pa henter famia. Esey ta e pañanan di La Moderna. La Moderna ta warda ariba bo. Pasa na La Moderna pa asina bo keda cla Ku bo pañanan pa temporada di fin di aña i pa kualke okashon, asta si bo ta traha waiter, nos tin kamisa blanko, manga largo, nos tin dashi, nos tin e karson preto, e sapatonan tambe bo por bisa bo pa traha waiter i hopi kos mas ta loke La Moderna ta ofresé. Kaminda chipi chipi tine. Do It Center i tambe Super Do It Center ta kla pa sirbi e pueblo di Aruba ku tur loke ta e materialnan pa instalashon di koriente. palo pa karpinteria tambe, plywood rand kòrá, plywood marin, biga, lata, tur kos nos tin pa bo aya na Do It Center i Super Do It Center. Fèrf tambe nos tin. Tur kos, pasa un rato, nos ta warda bo i den Super Do It Center di un supermarket bo por shop trankil ei dennan pa tur loke bo mester pa bo kas, komestible, fruta, berdura, karni. Nos tin nos mesun bakery pa pan fresku. Pasa un rato serka nos. I ora bo drenta, tin un sekshon kaminda bo por kumpra bo Pañanan tambe bo por keda den style. Wing Tun Home Center hay un cargamento nobo shownan. Un cargamento nobo di muebles. Esey ta na Wing Tun Home Center. Pasa bishita nan, nan tin tur loke ta e sofa, nan tin pa bo tambe set di sala, set di comedor, nan tin tur tipo di weya, cos pa warda cuminda, tur tipo di weya, forki, tayo, glas, shownan, pa bo bar y restaurant, pa bo cas. Nos tin Tur loke bo mester. Ora bo drenta Wingtun, ruman, bo ta haya kosnan ku abo ta mira ku ta útil pa bo i ku bo mes no tabata sa ku na Wingtun bo ta hay'é. Bai bishitá nan i nan tin layaway plan tambe. Nan tin kashi pa kushina, kashi pa baño, tur kos nan tin pa bo, bar di kwartstone, marmer i granit. Cool Squad, kora bon, prepará pasobra novèmber ta habri i. Tin locura di airco cu Cool Squad pasobra full November ta Black Friday deal so tin. Esey ta na Cool Squad pues keda pendiente paso ta cos bon ta bay tin den luna di November. Candle oil miho azeta butter cora tapa preto den tur supermarket bo ta haya Candle Oil, e mihó azeta. Tambe Bequi Lottery ta e loteria cu pa decadanan ta sirbi e pueblo di Aruba. Weganan di number di catochi cu dos, tres, cuater cifra, e premionan bon bon pagá, sorteo di diario y Super Four. Bequi Lottery, Ecotec Ta on, kora bon. Den temporada aki ta momento pa hasi limpiesa. Trick or treat, rond di kas limpi limpi. Sí, bakinan na prijs spesial. Buska di bo wo probecha di e ganga ku Ecotec ta pone pa e bakinan di sushi. All to car tin bo autonan eléktriko, autonan pa karga, auto pa pasahero, SUV, Pagabel pa tur hende. Esey ta na All to Car. All to Car ta kla pa sirbi e pueblo di Aruba. Nos ta warda riba bo aya na All to Car. Tambe corda riba campeon cu tin bo jampou pa bo. E mochi di jampou, mochi di pargo, pisca coral di plato y asina nos por sigui menciona diferente cos cu campeon tin pa bo awe. Nan tin e siboyo pica tempera den su boter, nan tin e banana pa bo hasa, Nan tin frio sabroso, ma ainda bo ta haya bo pastechi, bo kroket, hamburger, ham and egg, juice, malta, refresco, iced tea, coffee, asina ta. Kampion ta warda bo, bai buska bo pargo na mochi, e jampou na mochi, tur ta warda riba bo aya na Kampion Self Service. Smart System Security ta tin e sistema di alarma y tambe camera di seguridad. Nos tin patruya riba caya, nos tin smoke detector, tur cos cu tin di haber cu seguridad. Pa bo negoshi, pa bo kas i pa bo bida, nos tine pa bo na Smart Systems. 588 4259 pa mas informashon. Oxi Plus, Bo ta bebe Oxi Plus kuater kapsul pa dia. Bo ta rèk bo bida. Bo kolesteròl, bo diabetes, tur kos ta bou di kontrol. Mi kier a bisa bo tambe. Ku ora bo ta bebe Oxi Plus, bo ta bo tin chèns tambe si bo kumpr'é na Botica Santa Ana, bo tin chèns di gana Breakfast for Two. Kooiman ta kla pa arma bo kas paden i pafó ku tur e materialnan ku nan tin pa abo zòrg pa bo kas ta bunita i bon drechá. Buska bo material na Kooiman. Nan ta habri shete ora di mainta pa shete ora di anochi. Nan ta habri tambe djadomingo nuebe pa dos. Kooiman ta druk druk ultimo temponan aki. P'esei mi kier a bisa bo, pasa na Kooiman un rato, nan ta warda riba bo pa abo por tambe mesora probechá i kumpra bo verf pa bo verf bo kas p'e temporada di fin di aña. Nos ta warda ariba bo na Kooiman. E restaurantnan di Wine and Dine. Kora bon, ke pasa ta habri awor aki akinan den Wilhelminastraat pa bo bin lunch no, i tambe pa dinner. Pasa un rato bishita nos, of si bo ta desea bo por bai tambe den Café de Plaza pasobra einan tambe nan ta warda ariba bo na Café de Plaza. Meskos Surfside Beach Bar pa bou di kura di airport nan ta warda riba bo tambe einan. Of bo ta bai den e área di hotel Sopranos, bo ta haya Salt and Pepper ku tin breakfast, lunch, dinner. Tambe bo ta haya si bo pasa bishita Tango of tambe Fishes and More, tur ta habri pa dinner. I. si bo kier bai trempan, bo por bai Bandi Lama, bai saborea un tremendo breakfast na Hadicurari of na Mumba. Y lunch y dinner tambe. Tremendo servicio, tremendo atencion cu semper Wine and Dine ta duna. Airtec, Airtec, Guarda bon cu e temporada aki ta bay bira un locura di airco tambe na Airtec na Playa, Curiestraat dos, ariba e airconan Gri, Daizuki, Midea, Black Friday full November, prepara e Real Black Friday Deals, Real Black Friday Deals ta on na Airtec, Keda pendiente tambe pasobra luna di november ta luna di locura. Apex ta keda na Barcadera. Nan tin bo cement fresco empaketa na Aruba. Si, cement fresco empaketa na Aruba. Nan tin tambe bloki, paver, santo, tur cos nan tin pa bo aya na Apex na Barcadera. Post Aruba NV tin un servicio corporativo pa abo compania, servicio di courier y bode. Bo tin cu tuma contacto cu nan na 592 0804, esey ta e number di telefon. Anto nan ta cla pa duna bo e servicio. Y pa fin di aña shop online cu e-post. Unda cu ta bo por shop online y unda cu ta nan ta bin trece loke bo a pidi via e-post. Blossoms Restaurant. Ta kaminda ku abo bo yega i bin den un ambiente di amigunan i tambe famia na e mesa di teppanyaki pa nan kushiná bo dilanti asina aki. Un dushi lugá pa bo sinti nan i den un ambiente di ku entretenimiento e kòki ta prepará bo kuminda fresko bo dilanti. P'esei pasa bishitá Blossoms Restaurant i si bo ke reservá tambe pa kualke okashon, 586 3388. Anto reserva y nos ta cla pa atende cu bo mesora. Un seis cinco ta e number di forenses. Si abo ta envolvi den un accidente, yama un seis cinco mesora. Nos ta documenta e accidente. Ora bo yega na bo seguro, tur informacion t'ey y esey ta danki na e trabou di un seis cinco di forenses. A to Z. Roof and Home Restorations. Si abo tin problema ku bo dak di kas òf bo dak di negoshi, bo tin ku yama 741 4810 ku ta e number di A to Z. Ademas di esei, nos ta hasi trabounan tambe di construction, por ehèmpel renobashon, trabounan di basha vloer, lanta muraya, tur esei ta bijbou, nos ta yuda bo ku esei tambe na A to Z. Atco Heavy Equipment ta caminda cu abo por haci uso di nan servicio pa move un container di un lugar pa otro. No solamente move un container, tambe na Atco Heavy Equipment nos tin equiponan pisa pa rosa un tereno, basha edificio abou. Tur esey nos por haci pa bo. Office Systems Aruba ta e supermercado pa tur cos di oficina. Prepara bo mes pa 2026 cu tur cos na ordo di 2025. Bo ordeners, pen, potlood, envelopes, etc. Ta warda riba bo. E agenda tambe t'ei pa bo. E agenda di 2026 t'ei kaba na Office Systems. Tambe bo ta haya e mobilario pa bo oficina. E set om des di Office Systems ta t'ei pa cuida bo lomba. Stoelnan perfecto traha pa cuida lomba pa esnan cu ta traha oranan largo na nan desk. Nagico! Nagico! Hombo! Ora bo mira e van patruyanan berde di Nagico ta yega, ya bo sa cu nan ta cla pa duna bo un tremendo servicio. E personal amabel na Nagico ta cla pa atende bo tambe. Tuma contacto cu nan libremente, ha cera un seguro di pa bo vehiculo, seguro tambe no di solamente di vehiculo, pero tambe seguro di pa propiedad entiero. I tambe sigur di bida i sigur di biahe. Tur esei ta posibel ku Nagico. CarQuest, CarQuest tambe ta ei pa bo. Kòrda bon ku CarQuest ta keda na Piedra Plat i si abo ta stima bo outo, bo mester tapijt nobo, wiper pa temporada di awaseru aki, tapa di wiel, kos pa laba bo outo, lag'é nechi nechi ta lombra. I tambe si bo ta deseá. Nos tin oil filter, air filter, fuel filter, azeta pa service auto y hopi cos mas ta loke CarQuest ta ofrece comunidad di Aruba. Si bo tin un vehiculo cu no ta core pasobra bo falta pieza y na Aruba bo no ta haye, nos por order pieza pa bo tambe. Fast Ticket and Branch, package 24/7 package, si. Anto eynan ta keda riba L. G. Smith Boulevard pega cu Wendy's Boulevard, eynan e ta keda pa bo bay cumpra bo Ticket, Nos tin un atencion personal den un nechi oficina cu nos personal atento pa atende cada cliente manera mester ta. Bishita nos na Fast Ticketing Branch. Ecogas, Si, Ecogas Tin bo gas pa bo. Sí, nos ta bende gas. Bo ta yega serka nos na Tanki Flip òf tambe na San Nicolas i einan ta kaminda ku bo ta haya bo bòter di gas chikito. Bo ta djis paga na bentana, nos mes ta saka e bòter bashí i pone e bòter yen pa bo. I atrobe pasa na Kampion, pasobra Kampion ta warda ariba abo awe. Nos t'ei pa yuda bo mesora ku tur loke ta e E tur loke ta e piská fresku, djampou ku pargo, etsetera, etsetera. Nos ta ei di shete ora i mei di mainta te ku tres or di atardi. Ta 12 or mas 42 minuut. 12 or mas 42. Bon tardi, bon bini den nos informenan pa awe djabierna. Awe nos ta dia 31 di oktober di aña 2025. Nos ta riba un djabierna, fin di luna, riba dia ku na Merka especialmente y otro partinan di mundo tambe ta celebra e fiesta di Halloween. Religion tin bia ta bisa ku e ta algo malo, diabóliko, otronan ta mira e algo komersial, ke men dependiendo di ki gusto bo tin mi ruman, ta kon bo ta mir'é, muchanan yòn ta gusta e selebrashon, pa un grupo di hóben ta un motibu pa sali kaya awenochi disfrasá, pa un grupo spesífiko di mucha muhé ta un dia pa nan bisti èkstra sèksi, ke men. Kada ken tin nan creencia, pero awe ta Halloween, awe ta djabièrna, awe ta 31 di october. Y awe tambe tin e evento di Ban Bek Kaya den centro di ciudad. Aki rato nos ta conta bo hopi mas. E edicion aki lo enfoca no solamente riba Kaya Betico Croes, pero tambe mi a comprende un pida di Wilhelminastraat tambe lo participa awe. Yegando oficina mi a ripara cu ya caba na cuminsa cera cierto camindanan pa asina preparacionnan tumando lugar. Mi ta mira esun di Elite Productions ta instalando escenario etcetera. Ke men nos por spera un evento grandi awe tardi te awe nochi Ban Bek Kaya den centro di ciudad. Awe djabièrnè tin un Ban Bek Kaya y aki rato nos ta conta bo mas di esey. Tambe aki rato nos ta for di Den Haag, Hulanda, ku nos kolega Speed Andrade ta huntu ku Godfried Adem i Gleison Mateus. Nan ta for di Den Haag ku informashon relashoná ku elekshon i otro eventonan. Awe mainta a tuma lugar e reunion di Konseho di Ministro di Reino i e ministro plenipotensiario suplente awe tabata Minister Gerlin Croes ku ta na Hulanda a atendé e reunion awe den nòmber di gobièrnu di Aruba, pues einan tambe nos lo tin informashon aki rato pa konta nos kon a bai ku e reunion na Hulanda, kiko por spera i kiko ta bai pasa. For di fuentenan den Cocolishi tambe nos a informacion rato pasa cu e reunion di Conseho di Ministro a termina y eyden lo a dicidi cu e eventonan di Carnaval pa otro aña of e aña aki pa otro aña cuminsando for di diesun di november ta culmina te februari otro aña ta lo ta entrega na smac na Darren van Ommeren e lo ta encarga pa organisá karnaval. Ayera e lo a ekspresá ku e ta tuma su retiro di smak pasobra e no haña permiso. Awo awe nan a bisa ku e ta hañ'é. Nos koleganan a tuma kontakto ku Darren van Ommeren, el a bisa e no sa di nada, ke men loke Kokolishi ta papia no a yega serka dje, e no sa nada ainda ku e ta organisá nada i ainda e tin plan pa tuma su retiro. Ayera Mike Eman den un entrevista eksklusivo na kuminsamentu aki den bintikuater ora na Enfoke a ekspresá ku awe desishon ta kai i el ta pidi Derry van Ommeren pa no tuma su retiro. Pero parse tòg e ke bai, ke mene ori probablemente otro aña un otro hende lo organisá Karnaval di Aruba. Karnaval ta bai dor ku Darren t'ei, Darren no t'ei, ku Patrick t'ei, Patrick no t'ei. Karnaval no ta bai para pa via di un persona. Ke men no laga nos ban hunga gaña muri kinan wak ken ta dera, pero el a bisa ayer ke e lo e lo entrega su retiro pa motibu ku gobièrnu trat'é malo. I mi ta mi tin ku bisa aserka ku mi ta haña ku Darren van Ommeren tin rason tambe, pasobra no tin niun excusa pa niun gobièrnu. Pasobra tempo di Xiomara Maduro ta un desaster, pero awoki ku Mike Eman komo Minister di Kultura ta mesun kos. Awe 31 di oktober ainda smaak no tin un permiso den su man. Otro siman aki dos siman ta karnaval ta kuminsá, tin en elekshon di Prins ku Pancho, Darren van Rompuy no sa si e por hasi òf no pasobra e no tin vergunning. Parse ku El a bisa mi shen bintisinko ta shen sinkuenta mil florin di sponsorship el a pèrdè pasobra e no por mustra ku e ta organisá karnaval. Ke men e patrosinador ta bisa, pero ken ta bisa ku Smaak ta organis'é? Pakiko mi ta duna bo plaka si abo no tin un vergunning di gobièrnu? Pero karamba shona, mi ke men ku tur rèspèt señor ministros, nos tur sa ku tin karnaval diesun di novèmber ta kuminsá. Mi ke men ta un ta ken tin ku traha vergunning? Awor mi ta komprendé ku ta Mike Eman ta trat'é, trah'é, un ta e ta skibié, lo ta KPA, lo ta Ministerio di Kultura, mi no sa, pero esun ku tin ku hasié i entreg'é na Minister President, boso ta lat. E koki bo sa ku tin karnaval, entreg'é no, duna e hòmber su ko p'e por inisiá ku su preparashonnan. Hende ta puntr'é ki dia tin fakel, ki dia tin kiko, ki dia tin parada, ki dia, e por bisa paso el a entregá un un wishlist na gobièrnu. Pero gobièrnu ta kontest'é. Tambe mi ta haña fastioso ku te dia djawe ainda Darren van Ommeren no por haña un reunion ku e ministro di kultura. Come on! Pakiko? Pakiko? Di, nan ta konsiderá ke ta mep kisas? Nan ta konsiderá ke ta otro partido? Kiko ta e motibu ku Van Ommeren no ta un chèns, un oudiensia ku minister president pa e por papia, splik'é, bo sa Mike esaki ta mi idea, mi ke bai links òf mi ke bai rèks, mi ke bai dilanti òf mi ke bai patras, duna hom un chèns pa e presentá no, mi ke men e ta presidente di smak tambe, ke men dado momento e ta sinti ku i einan mi ta dun'é tur su rason, pasobra mi sa, mi konosé Darren bon, bo ta bo ta entregá kurpa i alma. Pasobra eigenlijk Darren su trabou ta Aruba Courier Express. E tin un negoshi di di bodewerk. Bo sa, e ta representa diferente kompania, hasi enkargo pa nan. Esei ta su negoshi. E, su famia, su mama, su tata, tur ta traha den e mesun un empresa ku el a krea hopi aña pasá i eksitosamente, danki Dios. Pero en bes ku e ta atendiendo su negoshi, e ta atendiendo ku smak. Anto kuantu su salario ta pa luna na smak? Sero. Sero, trabou boluntario. Awor pa mi ta entregá mi mes, pone mi negoshi un banda, sakrifiká mi oranan, sakrifiká mi negoshi, sakrifiká e ora ku mi ku mi pareha, ku mi yunan, pa mi dediká na karnaval, anto mi ta haña un skòp den mi atras. Pasobra mi por haña vergunning, mi por haña un reunion, mi por haña un oudiensia, nada. Esei tambe gobierno tin ku mira. Ke men prome ku gobierno rabia, ah Darren ta malkriá, Darren ta ta gaña muri, entrega retiro, te ta e ta bai tòg. Pero un ta sistema pa trata e organisashon. Kòrda bon, gobierno no ta duna smak sèn. Gobierno no ta duna smak sèn. Tempo nobo nobo ku mep a sinta ku nan hendenan ta den smak, si a zòrg pa nan haña sèn via un entidat di gobièrnu òf via via un entidat di gobièrnu. Segun mi ta via ata el a bai tempo ya. Pero despues ke kò kambia, nan presidente mas direpente no tin plaka mas pa smak. I ta algu tambe ku mi ta kere ku awor ku nos tin diskushon di karnaval ta algu pa nos papia riba dje. Si gobièrnu òf ata ta gasta hopi sèn pa aña na eventonan. Por ehèmpel, Na december oki ta bai tin Juan Luis Guerra. Bo tin un idea cuanto placa ata ta inverti den esaki pa e promotor por bin cu Juan Luis Guerra Aruba? Haci bo mes e pregunta ey. Anto si bo bo sa e contesta, anto conte na florin, pasobra nan ta papia di dollar, conte na florin. Anto eri lo bo sa cuanto placa nos ta bay hinca como pais pa bin cu un bon artista, no? Y esaki ta un ta tin nada di ber cu e promotor. Promotor e ta bay paga su so, e mester sponsor. Awor ata ta bisa mi ta yuda bo, anto ta bin turista di Colombia, di di Argentina, di Brasil, Ecuador, di Merca, etcetera, Europa, mi no sa, pero ke pensamento ey. Anto nos ta inverti pa e evento por tuma lugar. Hopi placa. Hopi placa mes. Mi ta bisa bo pasobra mi sa. Awor, kiko ta e hustificacion e ori cu smaak ta organisa carnaval seis siman of dos luna largo, pero smaak no da un florin? Awor, ken ta duna mas rendimiento? Un concierto of dos luna di carnaval? Nos tin cu papia, rumannan. Nos tin ku papia. Ke men, nos lo keda pendiente pa kiko ta bai kulminá den e desenlase aki entre smaak i gobièrnu di Aruba. Tur dos a pone un posishon un tiki fastioso awor akinan, pero anke no tur ora mi ta di akuerdo ku loke Derna a hasi aki, pero den e kaso aki mi ta komprondé p'e. Esei mi ta purba splika. Tur hende por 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 gusta Derna òf no gusta Derna, o si bo no ta gust'é, abo bai tuma e trabou anto no. Abo bai traha pornada pa smak, traha pornada pa karnaval. Pone bo negoshi un banda abo, anto abo bai organisa karnaval bo mes. Anto pa bo wanta kritika, pa nan lastra bo i pa bo no haña vergunning, dos siman prome ku karnaval, i pa bo no haña un oudiensia ku gobièrnu pa bo por splika bo mes, pa bo por mira unda nos ke bai. I sin haña plaka. Ke nan si nan ta paga bo pa luna bo ta bisa ya, bo tin ku wanta. Pero bo no ta haña nada, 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 nada. Kritika so, palo so, problema so. Niun hende bai tuma e trabou ei. Ke men gobièrnu tambe mi ta komprendé, gobièrnu ta bezig ku rijkswet, ku kiko, ku problema, ku ku korupshon, ku investigashon, pero bida ta sigui. Un ta tur hende den gobièrnu mester keda enfoká riba un kos, e dagelijkse leven ta sigui, e operashon di e pais ki ta sigui. Despues di tur e fiestanan aki ta bai bin karnaval. I mester organisá, un hende mester organis'é. Pa dèrne organis'é e mester tin un permiso. Si e no tin permiso e no por organis'é. Si e no tin permiso e no por haña sponsor. Abo ta sponsor e, pero bo ta strob'é pa otro hende sponsor e. Einan nos ta rumannan. Pero ban skucha dèrne un rato nan a papia kuné mas ayer òf ta awe mainta i riba e asuntu aki ora ku ainda e no tabata sa di nada. Bo, exactamente bo pregunta mi no ta bay contesta na e momentonan aki. Si mi por bisa bo cu nos ta den un proceso. Ayer anochi nos ta tin reunion cu nos miembronan di board y ban yam'e nos stakeholdersnan cu ta forma parti di smaak su bestuur diario. Nos a keda bin bek na mesa djaluna y djamars mi ta kere ora nos lo tin un un persconferencia sea djamars of djarason. Kaminda ku nos lo informá e pueblo kiko ta e status e ora di smak. Pero den mi banda mi a presentá ayera bèrdat mi puntonan na e bord di smak i Raad van Toezicht ku kual eigenlik nos ta respondé na dje i nos ta warda nan bin bèk djaluna e ora. Mientras tanto trabounan ku ta pendiente, pasobra bo ta mira mi sinta akinan, trabounan ku ta pendiente ta sigui pasobra esei ta loke mi ta para p'e. Constantemente e parti di continuidad, pasobra si bo no tin continuidad bo no por haci planning, bo no por coordina, bo no por plania nada. Rode Kruis no sa cuanto hende nan tin cu bay busca of cuanto hende nan mester, si nan tin e hendenan aki den dienst of nan no tin nan. Pa nos tambe nos no tin un planning cu nos por haci, laga bisa den e caso aki ofrece gruponan. Bo sa kico ta kico ta e cantidad di hende cu nos tin pa loke ta Rode Kruis riba caminda. Gruponan tambe tin ku aserká Rode Kruis pa nan por tin nan asistensia den nan grupo. Ke men tur eseinan ta planennan ku ta kontinuá, pero pa loke ta si ta si ta keda presidente òf no ta keda presidente esei tur hende ta haña tende djamars òf djarason. Bon, ta un post ku nos a lesa di bo mes, dus kiko a molestia bo pa pone bo pone post ei? Bo ta bai tende bo ta bai bo ta bai tende esaki djamars òf djarason? Djamars òf djaranson, ke men dèrende laga gobièrnu riba un riba un webo ei durante henter e wikènt i otro siman e ta disidí si e ta keda òf no. Aunke ku e keda òf no, esei ta asuntu di gobièrnu, no pasobra ta asuntu di smak. Ta smak tin ku zòrg e ora pa kita te tu pa poner meyó. Pasobra karnaval ta bai dor ku òf sin dèrende. Pero. Tampoco no ta bunita cu awe dia 31 ainda e homber no tin un vergunning den su man. Pasobra ora ministerraad bisa bo nos ta bay asigna bo, esey ainda no ke men cu bo tin un vergunning den bo man no. Pasobra ainda bo tin cu bay trahe, prepare, haci fout, duna fechanan robes, tur esey tin cu bin ainda. Ke men laga nos ban mira con cuanto mas ta bay dura. Ma comprende cu Aruba Tourism Authority ta patrocina Smaak, mi sa si ta ku plaka, pero nan ta patrosiná Smaak anualmente. Obviamente e kantidat no ta yegando paso tur aña Smaak tin problema ketu bai. Ke men laga nos ban mira kon ta bai yega na algo ku ta husto, ku nos por kubri e gastunan di karnaval. Ta un luna i mei, dos luna karnaval ta dura i kere mi hopi turista tòg ta bin pa karnaval. Ke men e ora nos mester pone esaki den un balansa. A bira honor Jesus Orma 55. Te ora exacto ki nan den studio, nos ta pendiente ki rato for di Hulanda, pero prome ku Hulanda, nos in contacto ku Kevin Valderrama. Kevin ta den um, Wilhelminastraat, kaminda ku aki rato, kaminda lo ta completamente será i tur kos lo ta den un ambiente culinario. Awe ta Ban Bek Kaya, edishon di Halloween. Kevin, adelante. Di Halloween. Kevin adelante. Patrick, Patrick, danki pa e pase. Na e momentonan aki nos ta desde Wilhelminastraat unda ta tumando lugar e preparacionnan y a caba nos ta wak e e produccion andando, loke ta instalando e stage, e sonido, e luznan. Manera bo a menciona e edicion aki di Ban Bek Kaya ta bay bira uno di Halloween, uno diferente, creativo, unda cu sigur nos lo wak Mucha y tambe grandi disfrasa aki rato, atardi ora e cuminsa. Anto sigur nos tin un representante kinan. Meneer, bo nomber, bo fam, conta nos kico bo a bin bisa nos awe di e evento aki. Bon tardi Kevin, bon tardi tambe tur e oyentenan di Enfoke. Mi nomber ta Ronaldinho Zara, mi ta representante y consehero di turismo pa Ministerio di Turismo. Y si, awe tardi mi ke haci un invitacion no na pueblo di Aruba un biaha mas. Enfoke, awe nos ta papiando un tiki di Wilhelminastraat. E parti importante aki di Wilhelminastraat nos por a tur a remarca dos un par di siman patras nos tabata tin Autentico Culinary Festival pa Aruba Tourism Authority. Esaki ta un festival tremendo y nos a utilisa parti di e mesun elementonan aki infrastructural manera bo por wak e luznan, e string lightsnan aki bao di Elite Productions cu a yuda nos pa tambe pone speakers, tambe musica pa yuda nos tambe engrandece locual ta Autentico Food Festival y crea bida Den Wilhelminastraat pa e edishon aki di Ban Bek Kaya. Manera bo mes a remarká, e edishon aki ta di Halloween i Halloween tin su mesun tópiko kuné, ta bai tin trick or treat, ta bai tin mas di 46 vendersnan durante e ruta i Wilhelminastraat atrobe ta bai tin mesun vendersnan kulinario. Bo tin bai Suikertuin, bo tin Taste My Aruba, bo tin El Gaucho, bo tin diferente otro entidatnan kulinario ku lo bai promové nan produktonan i pone esaki tambe available pa pueblo di Aruba. O mirando e gran éxito di loke tabata e evento di Auténtico, un evento culinario cu wordo organisa e mesun caya nos a para. Awenochi nos por spera un setup similar asina, vendors cu cuminda, naturalmente e restaurant den e area. Splica nos un tiki di esaki. Sigur cu si. Manera nos por remarca, Ban Bek Caya na su inicio tabata caba na Plaza Nicky Habibie drenta e parti Plaza Comercio, Pero nos a extende ke ultimo dos edicionnan, anto Wilhelminastraat a bin erbij. Y Autentico Culinary Festival ta haci casi full su evento na Wilhelminastraat y nos kier a utilisa e mes e parti infrastructural di Autentico tambe pa engrandece Wilhelminastraat pa edicion aki di Ban Bek Kaya. Y Kevin, bisa bo berdad, e comerciantenan den Wilhelminastraat tambe ke ofrece nan producto no den Ban Bek Kaya tambe. Y nos di parti di Ministerio di Turismo nos kier prolonga e bida di Auténtico Food Festival. Pa no warda te hasta aki un aña atrobe pa un otro Auténtico, pero nos por engrandece esaki pa inclui un parti di Auténtico den tur e edicionnan di Ban Bek Kaya. Awor Ronaldinho, conta mi un parti di loke ta bay ta e disfraz, ta bay tin premio, ta bay tin sorpresa. Naturalmente nos sa cu e ta bin hopi biaha na loke ta e muchanan cu ta hopi entusiasma, nan tin e ilusion di bin cu nan disfraz. Konta nos kiko kiko nos por spera awe nochi den edishon di Ban Bek Kaya. Sí, sigur. Mane mane semper Ban Bek Kaya ta kuminsá for di Plaza Daniel Leo. Tin diferente premionan pa disfrasnan, pa e mucha te na e persona mas grandi. Esaki tambe ta inkluí trick or treat. Dus esaki ta algo famoso ku bo ta bai haya Plaza La Linda por ehèmpel ku Trunk Trick or Treat, ku bo tin Jeepers of the Caribbean ku ta bai duna nan mangelnan pa e muchanan por hasi uso òf. por haya e mangelnan aki pa come durante e evento y ta bay tin diferente premio na diferente loket. Y tambe comerciantenan ta den e tema aki. Dus si bo por wak tambe riba nos social media page bo ta haya tur e comerciantenan no solamente cu descuento pero tambe cu premio pa disfraznan, pa e muchanan cu tin mas animo. Dus ta bay tin un ambiente completo y e topico e bia aki ta Halloween y nos ke prepara tambe e emocionnan pasobra despues ta Black Friday na november y debe di dos siman di december tambe nos ta cumpli na Ban Bek Kaya p'e aña binti 25. Awor pa loke ta e ambiente musical, conta nos un tiki di kico ta bay ta e line-up awe nochi. Tin bandanan kisas nobo, ma tende algo di reggae banda, conta nos erover. Sí, dus tin diferente banda for di Plaza Daniel Leo bo ta cuminsa cu One of a Kind, bo ta haya DJ Devin y tambe DJ Ramiro. Despues bo ta bay tambe den e otro plazanan. E bia aki nos tin un banda yama Ozone cu ta actually un rock band. Tambe bay bek na e tema di banda rockero, banda di Halloween, cu e mesun filosofia aki. Y despues tambe bo tin berdad e bandanan di reggae na e otro plazanan y tambe tin DJnan completamente den e area. E bia aki bo ta haya e comerciantenan mes tambe ta pone musica, ta pone speakers pa e ora no perde e ambiente durante e recorido di di Ban Bek Kaya. Y esaki ta un di nos enfoke pa tur e comerciantenan tambe duna nan parti den Ban Bek Kaya. Pa nos di Ban Bek Kaya e objetivo ta trece volumen y e objetivo di e comerciantenan ta converti e volumen aki den benta. Ronaldinho, nos no por sera sin bo invitacion, naturalmente, pa tur hendenan cu ta bes ta wak nos live trabes di Enfoke. Sigur cu si. Mi ta haci un invitacion na pueblo di Aruba. Mi sa cu tin diferente otro eventonan awe tambe, ta 31 di october, pero nos ta haci invitacion for di seis ora ya caba bo por cuminsa asisti den Wilhelminastraat, den Plaza Daniel Leo, den Plaza Pro Fashion. Cuminsa yega na caya, bo ta haya diferente. Ambiente, entertainment, comerciante, support nos comerciantenan local, Plaza Comercio un biaha mas bou di Ministro Wever tambe ta bay tin su comerciantenan. Dus bin, bini un, bini tur, ban caba luna di october cu un bunita gesto di ban bek un otro bes. Don ta cu e disfraznan? Bo tin bo disfraz cla caba? Minister tine cla? Si, minister sigur tine cla, pero ami sigur tine cla. Bo a diferente Facebook page caba dunami un disfraz tambe cu tambe ta welcome y nos kier pa e pueblo di Aruba tambe engrandece tambe locual ta e edicion aki cu bin cu disfraz no haci laf bin cu bo disfraz pasobra ta bay tin diferente premio y ta bay tin diferente hende cu bo lo topa cu nan disfraz tambe. Patrick, esei ta e palabranan di Ronaldinho Zara, representante di Ministerio di Turismo, naturalmente cu e invitacion, conversa un tiki di loke ta bay ta e ambiente, naturalmente e line up di e banda. Wanneer bo a tende, e tin su disfraz cla caba, Minister tin su disfraz, Benny Lee tambe tin su disfraz caba pa awe nochi. Dus esei te, no Patrick, abo tambe mester bin cu bo disfraz. So bay bek pa studio. Danki mi amigo Kevin Valderrama ta kla ku su disfraz pa awe nochi den Ban Bek Kaya edishon Halloween. Esei tabata e parti di Wilhelminastraat kaminda ku lo tin un ambiente espeshalmente dediká na e aspekto kulinario, restorantnan, barnan etcetera den henter Wilhelminastraat lo ta habrí i publiko ta mas ku bon biní. Ayera den oranan di anochi hopi por a observá un Un show den shelo, bo a mira manera lusnan ta kai etcetera. No na solamente na Aruba, na Kòrsou tambe nos a haña señalnan ku a opserv'é na otro islanan den den besindario. No ta algo ku a sosodé na Aruba so, pues for di leu por a mir'é. Mi a kombersá awe mainta un rato ku mi amigo Mark Oduber, ku ta un dòktor den e asuntunan aki. Pasobra tin biaha bo tin ku papia ku hende ku ta mas sabí ku bo riba e tema. I ami sigur no ta sabí i versá riba e tema aki. Mi a papia kuné i el a splika mi ku e no a sigui di serka. E tambe a mira e diferente videonan riba social media y e ta kere cu lo por ta meteoritnan of un satelite cu a cay for di den orbita bin abou y y los op na pida pida. Pero e no ta sigur cua e ta pasobra e no a a profundisa. Ke men esey ta algo cu a mira na diferente parti, no solamente na Aruba, trobe ta bisa bo riba rednan social, por a mira nos amigonan na Kòrsou tambe a a tuma nota di e show aki ku ta tin ayer anochi den shero. Bo klaro, na kuminsamentu hende a pensa ku ta aki ta guera kuminsá, Merka lòs raket riba Venezuela, pero di nada di esei, esaki mas bien tabata un asuntu ku por ta ta un, nan ta bisa meteorit òf e lo ta. Un satélite ku lo tabata den órbita i a bin bèk tera i lo a kibra na pida pida. Esei ta loke ku eksperto a splika mi. Ke men laga nos sigui tras di manera ta bisa esnan ku ta mas versá i sabí riba e tereno aki. Den otro informe, Goya na Iberostar a organisá resientemente un Shoko Ambassador Training. E kurso aki nan no ta dun'é solamente pa nan empleadonan, pero algun partner tambe a partisipá. E kurso tabata hasi huntu ku Aruba Birdlife Conservation. Despues ku e partisipantenan a terminá ku e kurso aki nan ta bira embahador di Shoko, unda ku nan tambe por sigui trese konsientisashon den protehá Shoko, den protehá nos naturalesa. Dos siman pasá nos a tin e training pa nos empleadonan ki nan na Joya pa bira Shoko Ambassadors y awe nos tin training e dianan ki ful di siman aki pa e publico di Aruba y tambe nos a hacié pa e empleadonan di Marriott. E participacion ta super bon, te awor nos tin casi mil hende cu a bira Shoko Ambassadors di Tierra del Sol, Aruba Marriott e compleho completo, publico di Aruba y tambe nos Joya staff. E programa ta super bon, nos ta bezig ta papia cu hendenan en concientisa nan pa e proteccion e conservacion di no solamente e Shoco pero e naturalesa di Aruba. Asina nan ta bira embahadornan pa cuida y conserva e naturalesa di Aruba. Awor nos ta bezig cu algun otro partnernan cu ta interesa pa nos haci e ambassador course nan aki. Siguramente e plan aki ta pa nos sigui cu full Aruba, dus nos ta bay sigui. Ora nos caba cu e Shoco Ambassador Course, otro aña nos ta pensa di haci un curso mas gericht riba naturalesa en general, pa asina nos por ya, concientisa Aruba, pero tambe educa e pueblo con nos por yuda conserva e naturalesa di Aruba. E cu e turismo cu ta tan fuerte na Aruba, bo por haciel den un manera positivo pa bin cu un cambio positivo, y esey nos ta demostrando awo hunto cu nos aliado Marriott, nos otro aliado cu ta Bocuti Antara, Boardwalk y Airport. Nos ta bezig cu diferente proyectonan pa asina conserva e naturalesa di Aruba y mi ta bisa cu naturalesa hopi aña a take a back seat y turismo ta prioridad. Awo nos ta bezig ta pone de balans bek cu nan ta biba hunto conhuntamente cu nos e hendenan di Aruba. Well, what we're doing actually is something that we developed together with the hoteliers and we call this the Shoko Ambassador Training in which we are training employees of several hotels to be able to understand what's going on with our Shokos and to be able to explain to our tourists, our guests, why important why Shokos are very important and why we have to treat them with a lot of respect here on the island and make sure they don't get hurt and damaged. Actually, we surpassed about 500 people now, and um, we have a few more trainings uh, tomorrow that will wrap up this week, but we intend to go ahead with these trainings uh, in the nearby future. I hope before the end of the year we will give a few of these more trainings again. Uh, we even got uh, behind the screens a few government employees also came to the training, which was very nice for them to see what we're doing. And um, we want to expand this whole training course in the future more into a nature certification program. And then we want to expand that also in different levels. So we have a level one, a level two, maybe a level three. And this way we will get the knowledge of nature of Aruba into the entire world of tourism that we have here now so that people understand what impact we're having on nature and how best to deal with nature for the future of this island. Esei pues ta e presentacion, pero tambe e curso cu duna tocante Shoco na Joya Iberostar, un hotel mas nobo na Aruba. Y ta interesante pa menciona cu e hotel aki a demostra loke cu tin biaha hende a pensa cu no por. Nos por tin desaroyo y nos por cuida nos medio ambiente y naturalesa. Full e hotel ey den e rooi cu ta core for di Sasakiweg cu ta pasa banda di hotel bay te Eagle Beach. Den e rooi ta tin neishi di shoko, nan a konserv'é, ki men a traha e hotel, konservá e e neishi i traha èkstra neishi i hasié un shoko boulevard. Interesante, ke men si nan por, mi ta kere otro proyektonan tambe por. A bira un or mas ocho minuto, nos ta duna e pase mesora pa Kaya Grandi, Ban Bek Kaya. Awe den e edishon Halloween, Alá ta einan huntu ku Marco Espinosa for di Plaza Daniel Leo. Adelante Alá. Danki Patrick, danki na tur esnan di usuarionan di Enfoke. Nos tin señor Marco Espinosa, hopi bon konosí. Awe nos ta bai kombersá kuné tokante e tremendo edishon Halloween di Ban Bek Kaya. Asina mes a la un bon tardi na tur e audiencia di Enfoke. Awe nos ta for di Plaza Daniel Leo paso aki rato riba e stage dilanti Hoya ta bai tin one of a kind DJ Ramiro como tambe DJ Devon ta bai ta tocando aki. Ta bai tin happy hour pa den areanan no solamente den Hoya pero den tur e diferente plazanan. Nos tin cantidad di plaza, nos tin cantidad di entretenimento. Den locual ta e siguiente edicion di Ban Bai Caya a la cu ta cuminsa seis or. Ama haci mi shopping trempan trempan paso Tilted entre otro tin descuentonan y no ta solamente Tilted. A lo bida paga mi pecha awor ya la mas sai na careda mas a pura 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 pa bin kinan pa haci bo Tin experiencia sa na careda. Anto mi gusta core trayendo tambe no. Anto mi ora paga mi recibo eynan pero ey naturalmente pasa no solamente Tilted, Sports Hub, diferente otro tiendanan, Dufry. Aruba Duty Free ta bai tin 50% descuento riba diferente fragancianan. Bo ta bai tin hasta trick or treat. Un cantidad di comerciante awe ta bai haci trick or treat pa e muchanan. Sara tambe ta bai ta habri te laat. Aeropostal. Aki rato bo ta bai conversa cu nan ala. Pero mi por conta bo locual ta entretenimento. Nos tin un cantidad di entretenimento y no ta solamente den Caya Grande, ma no por a wak un rato pasar cu nos amigo Dino Sara. E ta bai te hasta na Wilhelminastraat. Nos ta mirando ku biaha aki boso a ègt prepará bon i tin hopi lugánan ku hopi deskuento. Sí, naturalmente, pasobra nos tur sa ku ya aki un luna, ménos un luna, nos tin ya ka un otro edishon di Ban Bai Kaya ku Black Friday i despues nos último edishon pa diesnuebe di desèmber, unda tambe los tin ambiente i asta artistanan sorpresa pa e último edishon di Ban Bai Kaya. Alá mi konta bo, awe bo mester ta seis or, pasobra seis or en adelante tin. Descuento, cuminda, diferente bebidanan rond di centro di ciudad, no solamente den Caya Grandi, nos ta conoce caba e ambiente di Ban Bay Caya, 30 vendorsnan den locual ta e strip riba e caya principal, como tambe ora bo yega na Chispis e ambiente di e banda Azucar cu ta bay ta eynan presente, como tambe ora bo pasa den direccion di Columbusstraat Checkpoint na Plaza Comercio banda di Brenchis, unda nos a mira ambiente poco dia pasa ey di locual tabata autentico. Bo ta bai tin tambe un poko di ambiente, vendedornan ku ta hasi nan produktonan lokal, diferente pika, diferente otro produktonan, honing. Asina aki tambe bo bira den direkshon di Wilhelminastraat, e restaurantnan ku ta den Wilhelminastraat, tur ta bai ta habri i ku prijsnan lokal. Dus idea ta ala, bo ta yega para bo outo serka di sentro di siudat, for di Hoya bo kuminsa kana for di Daniel Leo, pasa tur e diferente plasanan ku ta tin entretenimentonan na granel, ta bai tin na dilanti ex-RBC, ta bai tin aktividatnan pa e muchanan, trunk trick or treat, diferente DJ's na locual ta plaza nos ta yama e Pro Fashion ban di Mariska ban di ex Bombini Bazar ta bay tin actividadnan pa mucha Dino Jump no diferente otro localidadnan den Caya Grande dus ala un ambiente completo awe tardi for di seis or te cu dies or ala. Sigur sigur laga nos sigui conversa cu tur esnan cu si con e nomber ta? Ami ta Ayrton Trump. Contami. Si, nos ta di e banda The Ozone. The Ozone. The Ozone ta un banda ku a wòrdu formá den fin di añanan ochenta dor di amigonan ku primonan i since then e ta un proyekto gewoon pa pasa pret, gewoon pa leuk. Dus Ozone no ta un banda komersial. Ozone ta un banda ku ta toka kisas un par di bes pa aña so, pero ora nos toka nos ta rementa e lugar kompleto. I esaki ta pa promé bia nos ta toka na un evento den, no, no den públiko, pero den un masa asina grandi, den kaya, den kaya grandi i ban bèk kaya. Nos ta hopi agradesido pa e oportunidat. Nos a traha riba un sèt hopi variá pa tur hende, pa tur, pa tur generashon. Ozon ta su integrantenan ta formá di di músikonan ku tin hopi hopi aña di eksperensia tokando profeshonal den diferente bandanan lokal i esei ta hasi e banda Ozon hopi versátil tambe. Dus nos ta toka kantikanan rock suave, rock pisá, metal, de de todo. I nos ta ègt looking forward. Nos ta bai toka awenochi na Plaza La Linda, kompañá huntu ku DJ Doble R. E ta bai ta un anochi hopi hopi leuk, hopi fun. Nos ta bai tin T-shirt pa regalá tambe, nos ta bai tin dos T-shirt pa regalá. Anto, dus ya, yega, bin bistí nètjes ku boso Halloween outfit, nos ta bai pasa hopi hopi leuk. Danki mi ruman. No problem, thank you. Bon, ya nos sigui ku e siguiente invitado, ya mirando ku tur preparashon, tur hende ta pendiente pa loke ta trata awe. Awe ta un dia especial pasobra Halloween. Awe ta un dia especial pasobra nos ta invita tur hende pa bin cu e famia completo, e muchanan na den Bambeck Kaya, anto pa disfruta di tur locual cu e tiendanan tin pa ofrece. Kua kua ta bo departamento? Wel, ami ta di Grupo Benu, mi ta representante di tiendanan manera Zara, Aeropostal, Parfois, Mango y Aldo Betico. Y con boso ta prepara pa awe? Nos ta cla, e muchanan no tin trekking awe nochi, awe ta solamente treat, tanto pa mayornan como e muchanan, pasa na cualkier di un di tiendanan cu nos a menciona, cu mi a caba di menciona, anto bo por haña diferente mangel pa e muchanan, pero e mayornan tambe por disfruta di tur locual cu nos tin pa ofrece. Yama e salesnan ta bay ta bisti na Halloween y todo eso? No, pero nan tin un cara hopi nechi si. Bon, bon, danki no. Masha danki. Bon, laga nos sigui conversa cu Moises, esaki ta e ambiente cu tin ban bek caya. Epa, ban bek, ban bek. Bon tardi, con a bay? Contami con e preparacion ta pa hoy. Tremendo, tremendo. Hopi excited. Nos ta bay tin banda, nos ta bay tin DJ, bay tin treats. Con nan friu, dus yega. Awe ta dia. Awe ta special thing, no? Si, bin cu bo costume, no? Si. Bo tin bo costume bisti? No, no, amo nace cune. So, mi ta imagina ta bunita, no? Bunita, bunita, si, correcto. Si. Y esey que men awe ta un special, tur, tur combina pa e tremendo actividad aki. Si, dus nos ta bay tin happy hour di desde cuater te cu dies or. Ya, nos tine desde tur dia di cuater pa seis or. Mi ta hopi contento cu Aru Parking ta bay laga tur hende para unda cu ta, dus esey ta bay ta hoy bon. Mucho amigo di Aru. No, esey juist, ke men pa full caminda pueblo para tur caminda, esey ta bay ta hoy importante. Make sure bo bin playa awe tardi y ta bay ta bon, one of a kind band, Devin, nos ta bay tin drinks, mojitonan semper friu y ya, Marco mi ke wak su costume un beki. Un dje sigui nos conversa cune. Super, super. Danki mi ruman. Bon bon. Bon y papiando di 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 costume mi ta kere Marco ta bin e ke men e ta bin na brua bisti awe no. Mi no sa, mi no sa la, mi no sa, mi no sa. Ainda mi ta buscando mi costume by the way, mi ta buscando sugerencianan, hende bisa e bin uniforma di 24 ora, a core trae politiconan, pasobra esei ta loke tin nan spanta di biaha. Pero en todo caso, Awe. Pero awo ku a bolter, awo a. Tur ku a bolter ala. Si, pasobra awo ki ta e otronan ta kore patras di e politikonan djawendia. Ya. Bolter kos. Ah, bolter kos. Pero ala un bia mas e invitashon, no, pa bin awe den Ban Bek Kaya for di seis ora tardi nos ta kinan, mas ki rato nos segun mi nos ta bai ta live tambe, ya kaba bo ta mira ki tras nos kamarógrafo Diego Lugo ta mustra bo. El galan, el galan Diego. El galan, si, wak, wak. Wak patras ki, wak patras ki, ya caba bo ta mira e vendedornan, e di 30 tendan cu nos tin a cuminsa set up caba, y nan bo ta wak loke ta diferente conan pa mucha, mani bo ta mira popcorn, corn dog, y ta conan cu ta hopi popular den locual ta e edicionnan di Ban Bek Kaya. Bia mas invitacion ta keda pa bin seis ora en adelante. Ya caba bo ta mira ambiente, by the way, no? Bo ta mirando poco poco hende yegando, canando rond, y hende ta aprovecha especial, Star Fashion bijvoorbeeld ta habri for di mainta. 50 por ciento descuento na Star Fashion, Sports Hub, a mira descuento di 5, 20, 30, 50 por ciento descuento aya na, na Sports Hub banda di ex eh, Interbank. Y créeme, cantidad di tienda. Ma tienda Magis ta lanza un producto nobo awe noche tambe cu DJ Vanessa. Dus, y contabo tambe, Chubato Beer World ta bay ta habri Cheese Piece un bia mas. Nos grandinan tambe, nos grandinan tambe, e ambiente di tur djabièrnè pa nos grandinan, bo ta bai mir'é un bia mas tambe manera semper na Chispi's Place, na Plas Nicky Habibe, unda bo ta bai tin banda azúcar, tur hende ta bin disfrasá awe, trick or treat, ala, esei ta pregunta. Tin un chupa bebe pa bo, Marco, aki. Kue chupa? Si, pa, porque tambe Diego. Diego tambe ke Diego stima un chupa bebe. Esei ta mi pregunta, ala. Si? Trick or treat? Si. Bo, laat me maar kisaki. Mi tin e... Bo gusta e roos? Si, nos ah, ta duna chupa bebe pa Diego. Un bia mas Aruba, nos ta warda bin ku e muchanan, pa asina aki tambe por gosa di un bunita fiesta di Halloween, trick or treat awe, tur kaminda den Kaya Grandi. Wel, awe nos trese hopi mangel tambe pa esnan na Enfoke den studio. Bo mester, aki rato nos ta keda pendiente. Danki, over studio. Danki Marco y Ala y nan for di Plaza Daniel Leo preparacion pa awe edicion di Ban Bek Kaya edicion di Halloween. A bira un or mas diesocho minuut ora exacto kinan den studio nos ta pendiente pa nos tin contacto directo cu Den Haag cu mi amigo Speed Andrade cu Hunto ku te wak ku Godfried Adam i nan pa duna nos mas informashon riba kon a bai awe, pasobra awe tabata e reunion di Konseho di Ministro di Reino den kual Ministro Gerlin Cruz di Aruba a atendé i a representá nos isla durante e reunion aki. Speed, bon tardi, adelante for di Den Haag, Hulanda. Danki kolega Patrick, un saludo tambe pa tur hende aya na Aruba y en berdad awe ta e prome biaha cu Minister Gerlin Croes ta participa den un Rijksministerraad asina con funcion como prome como mandatario di pais Aruba y vice premier tambe di pais Aruba. Tabata ta luna pasá ku Premier Mike Eman tambe tabata presente i asina nan tin intenshon di ruler esaki pa ta presente i no nesesariamente mester tin un hefmen presente instalá. E motibunan ta hopi kla i e motibunan ei tambe Minister Gerlin Croes a mustra awe durante un kombersashon ku nos tabata tin kuné pará einan na e Ministerie, e Ministerio di Asuntonan General, Ministerie van Algemene Zaken, ora ku el a mustra tambe ku awor ki no tin tempo pa bo pasa via via. Awor ki tin kosnan serio ku nos tin ku atendé i nos ta preferá di atendé direkto komo mandatario. Ke men komo minister nos ta preferá di interkambiá direktamente pa atendé asuntonan ku tin di aber ku Aruba. Una bes ku bo bai via un hefmen, naturalmente e tin ku bai tuma e mensahe, pa djei e bai prepará e mensahe, anto djei koe e mensahe ei mand'é Aruba. Nan ta preferá na momentonan aki interkambiá personalmente i asina pone kosnan kana mas lihé pa loke ta e nesesidatnan urgente ku nos pais tin mester. Pero bo mes sa, tin e diskushon, mep ta preokupá, mep ta kere ku mester un hefment presente einan, pa asina pa aña un total di riba 350 mil euro wòrdu invertí djis pa e motibu ku bo tin un hefment presente. By the way, tambe mester bisa ku as we speak of awe den oranan un ratu pasá ta tin reunionnan tambe na Arubahuis kaminda mi ta sinti ku gobièrnu di Aruba ta bai restrukturá Arubahuis, restrukturá. Sinta si ta bon awe despues di mèrdia, despues di e reunion di Rijksministerraad, Minister Gerlin Croes a bai Arubahuis kaminda el a keda di bai sinta einan i atendé ku diferente punto di interes ku tin di aber ku e gobernashon. Gobièrnu di Aruba tin un plan i e plannan aki mester wòrdu ehekutá. Kada gobièrnu ta bin ku su plannan i naturalmente ora e bin ku su plannan mester sinta un rato i atendé ku esnan ku ta tambe na Arubahuis i wak Ken ta esnan ku ta bai on ariba e barko aki pa atendé asuntunan i regla tur kos pasobra Aruba Huis kon ku bai bin tin un kosto, entre otro pa e gèfment so ku ya bo haya un idea kaba ku bo tin ku buska kas p'e, bo mester paga transporte p'e, bo mester dun'é su salario, e mester un outo pa hib'é aki aya i no kualke outo, un outo karo. Tur e kos ei ta detayenan ku. Awor aki e minister Gerlin Croes a bisa cu nan e prome minister di Aruba y e tambe como vice premier lo atende Rijksministerraad un be pa luna y pa pa bo pa cu e e tipo di conan aki ya bo baha e gastonan enormemente pasobra pa bo tin un hende nanan djis pa tuma informacionnan kisas e tin su balor Pero pa bo atendé un reunion di Rijksministerraad anto awor kinan ta mira ku mihó nan mes kumpra un ticket i bai. Pero den e kaso aki segun Andy e ticket ta kosta 22 mil i asina mep ta sigui tene despensa di den kara di hende mep ta sigui tene su botadónan bobo i ta p'esei mes e ta kore por un post ku un ticket ta kosta 22 mil florin pa Gelin por a bin Kòrsou por a bin Hulanda. Kontrario na dje ku a bin pa Epco Andy Croes a bin pa Epco, anto ora cu reunionnan ta tuma lugar caminda cu tur parlamentario, tur parlamentario cu a bin Epco ta den reunionnan, entre otro pa topa cu studiantenan etcetera, e no ta ey. Al drenta restaurant sin ten hay mesun ora cu mester cu e mester asisti reunion nos a top'e ta come na grandi cu famia den restaurant. Anto esaki ta berguensa, esaki ta hendenan cu ta gana post awor cu e cosnan ariba red social pa atacha e nomber y tene nan votadornan bobo, den e caso aki Andy Croes, e mes ta un hende cu fal di scol, di mucho scol, e bo papia hulandes, papiamento mes e ta papia malo, anto e ta bay esun cu ta bay post cos pa haci como si fuera cu e e ticket di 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 Gelin a costa 22 mil florin pa e bora bay Hulanda y bo bo bisa un hende mep e ta bisa bo esey ta e prijs cu el a costa, e bay busca drechi ni Google wak Cuanto costa e ticket? Esey ta, esey ta e forma cu nan ta tene nan hendenan bobo den e caso aki y, y loke mi por bisa ta cu e, e mes cu mester duna un ehempel, no ta duna ehempel. Pasobra ora cu gobierno di Aruba, pais Aruba ta paga pa bay asisti reunionnan na Hulanda, Rock, of e coleganan di dje a bay, e coleganan a bira, tur tres colega bay, cuater di hende mep a bay. E no t'ei. Tres a t'ei, e no t'ei. A drenta restaurant, e bo mesun momento ku e mes tin reunion, e ta sintá ta kome na grandi den restaurant ku famia. Anto ora mi ta pone mi mes, ta snoepreisje tin anto pa bo, pasobra bo no ta atendé reunion. En bes di bo bai reunion, bo ta sinta probechá di e tekennan aki, e tuko pagá 450 dòler òf ta 450 dòler pa dia pa bo bai Hulanda, anto pa bo bai gosa Biahe di famia en bes di asistí na e reunionnan ku tin. Pero ban bèk un ratu, ban bèk un ratu, nos a kombersá ku Minister Gerlin Cruz, unda el a splika un ratu tambe kon a bai ku e Rijksministerraad ku el a asistí, kaminda diferente informashon a bin dilanti i entre otro e situashon den region tabata un dje temanan tambe ku a bin dilanti awe pa asina informá gobernantenan di Aruba. Di Kòrsou tambe, hefmen di Kòrsou tambe ku tabata tei, Carlson Manuel. E kiko ta e status ke bende e kaso aki? Minister Gerlin Cruz mes ta konta kon a bai ku su promé bishita awe den Rijksministerraad pa promé biaha komo mandatario. Minister Gerlin Cruz, kon a bai? Kiko tabata bo eksperiensia? Ta algu nobo i bunita pa bo komo polítiko? Sí, un felis mainta na comunidad di Aruba. Sí, mas cu claro mi tawata tin e honor pa representa Aruba awe pa prome bes den Rijksministerraad. Un bunita experiencia, pero tambe a la bes mi ta kere un momento momento tambe pa toch bo combersa cu e representantenan kinan ariba nivel ministerial, pero tambe e staatssecretarisnan y tur cu ta forma parti di e raad. Mi ta kere nos ta wak con cu bay bin toch tin biaha nos no ta realisa, pero Tin asina un bunita band, manera nan ta bisa, un bunita comunicacion tambe y ya un reunion cu a bay hopi bon, den un esfera hopi ameno y mi ta contento di por tabata participe manera cu ta conoci di parti gobierno di Aruba nos a escoge y esaki tambe segun statuutnan di Reino por ta posibel cu ora cu bo no tin un gefmen bo lo por apunta un plaatsvervangend. Persoon, dus den e kaso aki Mempress tabata tei luna ka pasa, e luna aki ami ta presente, artíkulo ocho di statut ta regla esaki, esei por, i naar aanleiding di ya e desishon aki temporario nos ta eskohe orinan pa representashon ta direkto dor di e gabinete mes den Rijksministerraad. Por ta algo nobo. Hopi bes no ta kustumá ku esaki, pero mi ta kere eventjes bo ta wak ya tin varios diskushon pabia di kostenbesparing, dus di spar e aspekto di finansas. En bèrdat bo ta bo esei tambe ta ta un aspekto ku bo ta tene na kuenta, pero e realidat ta ku ta hopi importante si den e lunanan benidero vooral ku konsiderando e desaroyonan ku nos tin ku lokual ku ta entre otro nos Rijkswet, pero tambe Awor aki nan inicio di un proceso di formacion di un gobierno nobo, nos kier y nos ta escoge pa e liñanan ta hopi mas cortico. E liñanan ta hopi mas cortico unda cu nos ministernan mes cu ta behartig un ministerraad tur siman, dos biaha pa siman na Aruba, cu tin e overzicht di tur detayes di locual cu ta sosode, nan mes ta hiba palabra y representacion den e Rijksministerraad tambe. Den e lunanan benidero probablemente tambe nos ta bay haya. Mas tratamentu di tópikonan ku ta regardá mas ku klaro Aruba hopi di serka i einan nos lo wak tambe asta si eventualmente den futuro ora ku si nos tin un gèfmen hopi bes lokual ku Aruba no a hasi tampoko ta asesorá gèfmen ku ministersnan ku ta enkargá ku sierto tópiko. Esei tambe statüt ta regla no. Den pasado masha tiki Aruba hasi esaki pero por ehèmpel si bo tin un gèfmen i bo ta trata un tópiko finansiero Semper e minister di Finanzas di Aruba por bin pa e tambe ta parti di e Rijksministerraad. In ieder geval awe mainta bay hopi bon, manera cu tur hende sa e agenda di Rijksministerraad ta un agenda publico, por a wak cu nos a touch e topico en berdad di maneho di relacionnan exterior, dus buitenlands beleid. Esei ta e tópiko ku nos tur sa di e desaroyonan ku tin den momento aki den nos region, lokual ku si mi por bisa ku e ta hopi duidelik ku e liñanan di komunikashon entre Hulanda, e islanan i ku e otro paisnan tei i esei ta hopi importante pa monitoreá tur desaroyo, pero tambe hopi importante pa nos sa i pa nos por komuniká ku komunidat tambe ku nan por ta trankil ku e monitor ei tei i ku ta den kontinuamente ta bezig ta volg e desaroyonan den. den nos region. Alabes tambe ya tawata tin otro topiconan cu ta regarda otro islanan. Mi tawata tin un conversacion hopi ameno y largo despues cu e premier di Hulanda, ya awor aki nan pronto premier saliente, pero e ta e lo ta di bishita tambe den region den e dianan benidero. Dus no, mi ta hopi contento y agradecido pa e oportunidad mas cu claro di por representa Aruba. Pues esei bo ta haya un bista completo, pero bo mes sa Patrick y pueblo di Aruba mep ta preocupa si e gobierno aki demostra cu nan por a haci trabou sin un hefmen cu lo costa nan mas o menos 350 mil euro pa aña, e ta bira un problema pasobra e ora ei nan lo tin cu bay demostra con nan mester bay hacié of nan mester lugar aki pa acomoda Kualke un di nan hendenan, manera semper, ku nan pone ken ku ta na e stul aki pa evitá un bringamento den e partido. Di manera, ya bo mes sa ken lo ke un stoeprijsje asina aki pa bin sinta na Arubahuis komo mandatario i tin un bida dushi pa e temporada di gobernashon di nan partido. Den e kaso aki, mep no a kosta solamente e pais Aruba 350 mil euro Pa aña, pero tambe a kosta un ladronisia di plaka kaminda nan minister, Guilford Besaril, a hasi un fiesta ku karchi di pais Aruba ku e ku credit card paga kos pa dje personal etc. Te ke mester a duna kuenta den korte i asta bai será pa motibu di e aktonan aki. E tipo di konan aki ta loke pueblo ke tende Andy Cruz tres dilanti pasobra e bidi 2000 florin ke ta broma ku ku Gerlin lo a usa pa ticket no ta klòp i ademas E plakanan ku e sub-minister, ku e no ke papia di dje, Guilford Besaril, a hasi fiesta kuné pa no bisa hòrta, malversá, di di pais Aruba, te ku el a hay'é den korte, eseinan mep no ta papia di dje. Esei mep no ke tende di dje òf mep ta hasi komo si fuera nan no sa di djele. Pero di otro banda nos a kombersá tambe ku minister Gerlin Cruz tambe, Patrick, ari i pueblo di Aruba, Ariba loke ta e mesun asunto di e Hefmen den e kaso aki. Despues ku el a splika kon a kon kos a bai den Rijksministerraad, a puntr'é tambe ariba e preokupashon di mep ku e asunto di un Hefmen. Kiko e tin di bisa ariba e asunto aki? I Minister Gerlin Cruz a duna su kontesta ariba e asunto aki. Pa mustra e pueblo di Aruba, e tin ku duna kuenta na mep, e tin ku duna kuenta na e pueblo di Aruba pa pueblo sa Unda bo plaka di belasting ta wordo gastá, si of no? Hulanda no ta rabia pasobra bosonan no tabata tin un representante di un hefmin aki na Hulanda. Contrario na Aruba tin un grupo rabia. Bon, mi ta kere e ta parcialmente tin dje ber cu custumber tambe, no? Pa tur hende tog realisa un gevolgmachtigde minister ta un funcionario cu ta wordo apunta. E ta e no ta ariba nivel ministerial manera e ministersnan di kabinete. Ta eskohé osea ke ta un un ambtenaar òf funshonaris ku ta apuntá i e ta handel namens e regering, den nòmber di e regering. Dus e ta haya e bevoegdheid uit, bo ta dun'e e poder pa e hasi esei. Pero esei no ta deskartá ku e gobièrnu mes por eskohé pa representá su mes den e Rijksministerraad. E no ta kustumber. Esei ta un realidat. Pero nos ta den un proseso, manera ku mi a menshoná, di, ya, nos a bisa tambe hopi trempan durante e formashon di gobièrnu, nos ke pone un atenshon debido ariba relashonnan den Reino. Preparando e liña di maneho ku nos kier hiba, Arubahuis kinan ta nos direksie ku ta e uitvoerende direksie, manera nan ta bisa, esun ku tin ku ehekutá e trabou, pero e maneho ta sali lokalmente. Dus e beleid mes ta sali vanuit gobièrnu. Manera ku mi a menshoná un rato pasá, nos ta wak ku tin asina hopi tópiko ku ta asina kardinal den momento aki ku ta regardá Hulanda i Reino, ku nos ta bisa no, laga den e lunanan benidero nos mes ta representá i defendé tambe e maneho ku nos kier hiba, miéntras tanto ku nos ta strukturá i organisá lo nesesario akinan tambe pa ku e departamento akinan ku ta e kabinet di Arubahuis. Dus tin vários trayekto kanando. Pero mi ta kere ku komunidat di Aruba por tin e konfiansa ariba e desishonnan responsabel ku nos ta tuma i ta desishonnan unda ku nos ta analisá tur e voor i e nadelennan manera nan ta bisa i den e kaso aki por ta por hiba un diskushon polítiko ariba ku kuenta di gasto. Mas ku klaro esaki ta rebaha hopi gasto pa Aruba. Kiko ta awor aki? Pasobra minister a mane publica algo y na na momento cu a bin discusion. Sí, m'a ripara cu cierto momento tabata tin preguntanan tocante si e bishitanan ya cada luna kiko esei lo costa pais Aruba. In ieder geval hopi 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 menos cu locual cu normalmente nos lo ta gastando e aña aki na un hefmen. Esei ta. kalkulá ongeveer rònt di seishent pa seishent i sinkuenta mil, si nos konta tambe e gastunan ku e ta bin kuné ora di e verhuizing, kual lo tabata su promé verhuizing pa bin pasobra tabata tin un gobièrnu nobo, nos ta kalkulá riba un 750 mil pa aña. Pero atrobe e diskushon no nesesariamente ta en si esei. Bèrdat nos ta bezig ta spara hopi plaka, pero lokual ku ta e motibu pakiko nos a eskohe asina ki tijdelijk ta pasobra nos mes kier komo gobièrnu defendé e maneho i e pensamentu ku nos tin i mas ku tur kos awor aki vooral den e desaroyonan ku nos ta nos tur sa dialogonan ku ta wòrdu hibá ariba lokual ku ta Rijkswet Financiero i otro dialogonan por ehèmpel loke mi a menshoná rato pasá e desaroyonan den region mi ta kere ta hopi importante pa nos mes na e momento aki eskohensia aki ta ku nos mes t'ei i nos mes tambe tin e komunikashon direkto ku e ministersnan kinan i mi ta kere e ta e ta wòrdu bon risibí. Claro Aruba na inicio ta haya pregunta, nos ta bay bin ta bay tin un gevmen eventualmente si of no, pero nos ta wordo siguramente hopi bon ricibi den Rijksministerraad como ministersnan di gabinete representante na e momento aki. Dus mi ta ya mi ta mi ta hopi contento mas cu claro un bes mas cu mi a haya oportunidad mainta mi ta tin reunion tambe cu e tijdelijk werkorganisaties, TWO, pa cu cierto topiconan di landspakket cu ta ta hopi positivo. Awor akinan mi ta sali pa algun reunion na Arubahuis, dus mi ta probecha mas ku por den e dia di awe pa mi finalisa lo nesesario, pero e trabou ta sigui ora yega bek. Otro siman tambe tin vierlandenoverleg di onderwijs ku ta tuma luga na Boneiru. Minister, tur e ministernan di Kòrsou, Hulanda, tur ta bai ta presente, inkluso mi persona. Esei tambe ta un di e motibonan pakiko e biahe aki tabata kòrtiku. Dus en ieder geval mi ta. Hopi positivo, mi ta kere y mi ke desea den forma aki tambe hopi exito, un pabien na Hulanda, prome cu tur cos, pa un bunita proceso democratico di eleccion cu a tuma luga den un trankilidad y hopi bon organisa manera semper. Un pabien mi ta y esey tambe mi a comparti awe mainta na cada un cu mi ta hopi. Ya mi ta felicita tur esnan cu tambe a haya un adelanto grandi y esnan cu lo forma parti den momento aki di e dialogonan di formacion. Mi a desea nan hopi exito y nos como gabinete lo keda den contacto estrecho cu cada un di nan pasobra ta hopi importante pa nos tambe mak duidelijk kico ta nos ambicionnan como isla den Reino y unda nos mester e sosten di nan no. Nos ta hopi biaha lubida cu no ta solamente den Reino pero por ehempel tambe den momento aki nos ta bay tin negociacionnan cu ariba nivel di Union Europeo. Europa ta bay awor aki nan cuminsa trata e presupuesto nobo. Den e presupuesto nobo cu nan tin nan a redobla e cantidad di finanzas cu islanan manera anos por haya. Dus den e den locual cu ta den e cuadra ey tambe tin hopi dialogo Ku Hulanda komo miembro mester hiba den nomber di nos, pero ku nos input komo isla. Dus no ta tur bes nos ta para keto na realisa kuanto topiko of kuato kuanto kos nos tin ku atende ku Hulanda, via Hulanda, den Reino, entre nos mes. Dus, pero all in all e ta kanando hopi positivo i. Mi ta masha agradecido cada bes cu en ieder geval mi ta kere nos tur pero mi mi persona tambe ta presente kinan cu mi ta wordo asina bon ricibi door di e politiconan kinan tambe. Esey ta un splicacion amplio di Minister Gerlien Croes aki den entrada di Ministerio di Asuntonan General na Hulanda. El a topa tambe cu Minister, Prome Minister di Hulanda actual cu ta bay naturalmente lo bay haya un otro funcion cu ta Dick Schoof. Tambe el a combersa un rato basta largo cu e Prome Mandatario di pais Hulanda y asina e tambe a nan intercambia ideanan y tur cosnan cu tin pendiente ainda con tur cos a cana den su tempo di gobernacion y probablemente Kon kos lo por kana tambe den futuro mirando e resultado di elekshon. Pero no tabata solamente Minister Gerlin Cruz tabata presente den e e Rijksministerraad, den e e den e reunion di Konseho di Minister di Reino awe tabata tei tambe Carlson Manuel. Carlson Manuel ta Minister Plenipotenciario di Kòrsou aki na Hulanda i El a duna tambe asistencia, of den e caso aki a tabata presente den e reunion aki na Hulanda y na momento cu el a sali tambe hunto cu tabatin un conversacion tambe cu Minister Gerlin Cruz y na salida nos a probecha mesora di conversa cune y puntr'e tambe. Kon a bai ku e reunion i den e kaso aki el a splika un tiki asta un dje puntonan ku tabata tei tabata ku Hulanda informá nan direktamente kiko ta e situashon di region enta Venezuela i Merka ta den un diskushon i anos ta ei mes den porta ku e por bira un situashon fasioso pa nos si nos por ta trankil tur eseinan nan hay un follow up kompleto. Aruba awe djabièrnè 31 di òktober manera bo mes por mira mi ta pará dilanti ofisina di Algemene Ministerio van Algemene Zaken mi ta huntu ku Minister Gerlin Croes di Aruba i tambe Minister Plenipotenciario di Kòrsou aki na Hulanda Carlson Manuel. Nos a kombersá ku nan un rato pa promé biaha Minister Gerlin Croes a asistí e reunion di Rijksministerraad un reunion hopi bon ta tin un kombersashon largo tambe ku e Premier Dick Schoof tambe. Pero pa nos Gerardo mester kombersá riba su presensia akinan ku un par di reunion basta intensivo na Hulanda i nos a kombersá un rato ku Carlson Manuel pa asina e splika nos un tiki kon a bai riba e dia di awe na e reunion di Rijksministerraad. Kon a bai? Mainta, mainta, felis mainta. Felis mainta pa bosan, merdia pa nos, mainta e abandanan. Ma bon, un Conseho di Minister atrobe, naturalmente nos ta atendé temanan ku ta regardá e paisnan. Awe tambe nos a kombersá di mes riba situashon di Venezuela. No ta kere ta semper ta bon pa nos por karte an. Nan tambe a duna nan informashonnan pa loke ta trata loke nan tin. I nos tin ku tene kuenta natural pa e desinformatie ku hopi bia ta sali pafó dor di hendenan riba Facebook, social media i tin ora asta di korant no. Ta bon pa nos riba nivel politico, riba nivelnan di di ministernan nos a keda den contacto, esey nos a benadruk y nan tambe a benadruk pa nos keda den contacto pa por a contraresta e informacionnan robes cu lo por bini. Hulanda ta monitor e situacion di e Merca, Venezuela, nos tambe ta monitor di parti di nos pa asina ki nos zorg pa nos tin bon informa y nos ta bon prepara, pero te ainda no tin nada alarmante cu nos tin cu sinti nos mes cu hey algo malo ta bay pasa of no. No tin ningun novedad. No tin ningun novedad riba esaki. Kon bo ta monitor e resultado di elekshon djaranson? Bon, ami a wak e djaserka. Mi ta hopi kontentu ku e resultadonan. Mi ta hopi kontentu ku tur e hendenan ku a partisipá. Natural felisitashon ta bai pa tur. Pero tambe pa mi bon kolega Rob Jetten, amigu di mi, ku a resultá un di e partidonan ku ta mas grandi den e peiling. I tambe CDA ku a hasi su comeback manera nan ta bisa. Anto ki ta di warda djaluna, paso mi ta kere djaluna nan lo ta completo kla pa wak ken ta bay trek, si ta señor Wilders ta bay hasi e prome poging of si ta señor Jetten. Dus djaluna nos ta haña mas informacion. E resultado aki ta bo ta mira positivo pa ku nos isla? Bon, na momento ku Hulanda tin un gobierno stabil semper ta bon, ongeacht ki partido nan tini. Den e kuadro ei ta nos trabou e ora komo mandatarionan pa e kontakto bini. I zorg pa nos saka e mihó for di kontakto ken ku ta ku sinta. Dus mi no bai awor aki ku ta D66 òf ku ta VVD òf PVV òf wat dan ook, pero mas e gobièrnu mes riba su mes. Hulanda meresé un gobièrnu stabil, mi ta kere nos tur paisnan tambe meresé pa asina ki nos por goberná huntu. Anto den e kuadro aki mi ta felisitá nan, mi ta spera nan por forma lié pa asina e kombersashonnan por kuminsá. Esei ta e palabranan di señor Carlson Manuel. Ta importante pa tin un gobierno stabil. Ultimamente Hulanda ta pasando den caidanan di gobierno cu ta trece hinca bo pais naturalmente den cara di mundo y den cara di inversionistanan etcetera un un luz no mucho bon. Si bo gobierno ta cay cada rato ta nifica un instabilidad den bo pais. I e deseo ta pa gobièrnunan por wanta mas largu ku ta posibel. Pero mientras tantu ku elekshon a pasa, ya kaba tin un bista ku Rob Jetten, manera nos por mira, ya kaba no tin diskushon mas ariba ku e ta e persona òf e ta e ku su partido ta esunnan ku a gana elekshon. Promé instante ku a manera bòltu rato i tur hende ku ta rabiá. I esun ku ta rabiá naturalmente Ta Geert Wilders den e caso aki cu no ta contento y awor aki hasta ta cuestiona aparentemente e asunto di restzetel ke men mal perdedor di biaha bo ta busca un salida pa cuestiona e resultado di eleccion. Pero mi ta hunto cu Godfried Adam, ta biba na Hulanda, nos colega, e ta volg e politica aki mesun cu nos masha di cerca y awe ta bay duna bo splicacion kico ta e status dos dia despues di eleccion. Godfrey adelante. Colega danki. Mas cu esey no solamente e ta cuestiona e asunto di restzetel, tampoco e ta cuestiona pa no nombra un verkenner ainda, pero algun rato pasa señor Geert Wilders a pone dos bericht. dos anunsio riba tweet, riba X, manera e ta wòrdu yamá awor aki, ku aki na Hulanda a kometé stemfraude. Ta un akusashon hopi grandi ku un polítiko di taya manera señor Wilders, sin importá di unda e ta bini òf di unda e ke bai. Pero esaki ta un kos ku rápidamente Kiesraad ku Konseho Supremo Elektoral a reakshoná riba dje bisa ku no ta asina i nos ta risibiendo informashon aki di vários munisipio tambe ku ta bisa ku no ta tin kaso di stemfraude. Ke mene akusashon aki ta un kueshon bastante serio i nos no sa te kon leu e gobièrnu dimensionario ku ta sitá awor ku solamente bintiseis asiento ta VVD i e Boerenbeweging partij so ta sinta anto ku nan lo bai demandá señor Wilders. Pa kuminsá ku investigashon, pasobra e kaso aki ta un kaso hopi serio, ora despues di un elekshon ku e emoshonnan ta asina haltu i ku dado momento nos ta kere testa Procuraduria General akinan na Prins Clausplein dieseis bintikuater, Amshalve por kuminsá ku investigashon riba señor Wilders. Ta un kos hopi duru i nos ta ripará ku dado momento tin vários reakshon ku ta bai bini kinanen, desa di koleganan tambe di prensa na Hilversum i di otro korantnan ku ta preparando notisia pa nos saka awenochi ku ta sensurá esaki gravemente. Pa e kuarenta añanan ku nos konosé Hulanda kinan i demokrasia hulandes ta pa promé bia un lider polítiko ta lansa un akusashon asina aki i laga nos tur den Reino para alerto pa sierto di akusashonnan asina aki pasobra E ta algu hopi serio. Mi ta bolbe ripití, Kiesraad, Konseho Supremo Elektoral aki na Hulanda a reakshoná mesora, bisa ku no ta tra, no tin ningun kaso dje índole aki i vários munisipio, Vereniging van Nederlandse Gemeenten, tambe ta reakshonando na e momento aki. Ta asina ku señor Wilders den dos aviso ku el a pone riba tweet, riba tweet, riba X mihó dicho, e ta anunsiá ku Tini un persona ku ta traha den di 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 no cybercrime pero ku ta sòru pa service software di Kiesraad lo a drenta e DNA i lo a hack òf lo a saka informashon i el a bisa tambe ku e persona ku ta un persona yegá na partido D 66 nèt e partido ku a gana mi kolega Nelson. Bo ta komprendé? Anto akinan nos ta kere ku ta un situashon Cu no ta aceptabel. De donde sea, pero sea D 66, e gobierno cu ta dimensionario cu ta sinta awor aki, y mi ta kere señor Dick Schoof tini amplio conocimento dje materia aki como ex director di Algemeen Inlichting en Veiligheidsdienst y ex director tambe di Servicio pa combati Kombatí terorismo i siguridat aki na Hulanda e sa eksaktamente na kua porta e tin di bai bati. Esaki si no ta aseptabel, ta hopi di reakshonnan ku ta drentando n'e momentonan aki i nos haña e informashon aki na momento aki ku nos ta den aire ku enfoke akinan for di siudat gubernamental aki na Hulanda. Mi ta kere akinan na e momento bisa een kat in het nauw maakt rare sprongen, pero no rare sprongen pa bo ta bai ataká demokrasia e biachi mi ta papia di Hulanda, di nos tur, di Reino, pasobra nos tambe, Aruba, Kasland, Kaseilanden i Besteilanden tambe ta forma parti di Reino. Ya. Si. Mientrastanto, kiko ta pasa awor? Pasobra awor ki nan mustra hopi kla ku e partido ganador den e kaso aki definitivamente ta D66. Bon, esaki tur hende ta opinele, ainda Kiesraad ta voorzitter, nan duna un deklarashon, pero nos sa ya kaba el a pasa Geert Wilders ku diesinku mil un shen sinkuenta i sinku voto. Nos a bisa tambe votonan tabata prosedente mas grandi ayera den den ultimo tiru por bisa tabata prosedente for di Amsterdam. Awor nos ta ban mira kon ta bai hasi forma. Manera ta konosí señor lider di D 66 kende ta señor Rob Jetten ya kaba a duna di konosé shownan voorzitter di parlamento di Tweede Kamer aki señor Bosma Laga bini un verkenner mas lié. Ayera Wilders, nos ta kòrda, a reakshoná di forma no muchu kontentu. El a manda bisa Bosma tambe ku ta miembro di su partido, tende ki ainda no, pasobra laga nan kaba di konta, laga e trabou di konta. I manera m'a antisipá, mi ta kere, mi no a ferwagt esun dje tweetnan aki menasante asina ki awe, pero mi a spera si ayera m'a bisa, konosiendo señor Geert Wilders pa años, le ta bai buska un manera Pa strangulá algu. E ta bai buska algu. Anto mi a pensa mas bien ku e lo bisa ku e no ta kontentu ku e resultado di elekshon pa ban un hertelling. I por ta e ta hañ'el awor aki ke ke menasanan aki ku el a benta den laira. Pero pa nos ban wak kon. Rua tera. E ta brua tera hopi, e ta daña awa, pone awa bomba. Bo ta komprondé? E ta hasié kos malu i no lubidá e kos aki e ta haña atenshon internashonal tambe kuné, pasobra e ta miembro di e organisashon, e plataforma, si nos por yama asina, di partidonan ku ta derechista rònt parti mundu, na Fransia, na Oost Europa, etsetera, etsetera. Bo ta komprendé? E ta haña, e ta haña pouta, e ta haña su atenshon riba podio einani. Pero pa loke ta formashon di gobièrnu, Bo bisa si tur e kuater partidonan aki, lagando señor Wilders afó pasobra nan no ke traha ku señor Wilders, no ta D66 so, no ta VVD, no ta CDA, no ta GroenLinks, PvdA, pero tambe bo tin un ChristenUnie, bo tin un SP, bo tin Partij voor de Dieren, bo tin di BBB di señora Caroline van der Plas, ku bo bisa ku nan no ke traha redondamente kuné. Nos ta yega alrededor di dos tersera parti di partidonan ku a bai elekshon ku no ke traha Ku Wilders i ku a saka asiento. Awor, esun ku ta bai hunga un sleutelrol, un sleutelfiguur den e formashon aki ta e liberalnan di VVD. Pasobra señora Dilan Yeşilgöz a bisa ya kaba for di durante di kampaña ku e ke un koalishon centrumrechts, sin ku ainda el a gana elekshon, sin sa ku e lo ta den formashon. Pero awor aki, ounke e ta un partido ku a saka 20 asiento, D 66 a saka 26, ku chèns den un restzetel, e ta e magneet, e ta e sleutel den e formashon aki. E ta desea un centrumrechts. Anto un partido, un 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 koalishon centrumrechts ta nifiká Ku bo ta bai dediká ménos atenshon na plannan sosial, ménos atenshon na sakament di plaka pa yuda nan pudiente. Un un koalishon centrumrechts ta mas bien pa yuda e e komunidat, yuda ekonomia dje pais, pero no yuda ekonomia dje pais so, pero yuda tambe e kapitalistanan kual semper bai tabata pará tras di e liberalnan. Pasobra VVD a lanta ku e poder di kapitalista, aannemernan, kontratistanan. Seguronan aki na Hulanda, esnan ku ya kaba tin e plaka, anto ku ke wanta e porta ekonómiko abrí. Pa un parti e tin su voordeel, pa otro parti e tin e nadeel. Ta p'esei señor Frans Timmerman ayera mardugá, òf e mardugá di elekshon, a disidí, Sòri, mi ta bai laga e koalishon aki na e aliansa di GroenLinks, Partij van de Arbeid, pasobra mi mishon i mi ideologia no ta bai wòrdu prevalesé awor aki ku Mi partido a perde sinku asiento. Anto, mirando ku señora Dilan Yesules aki por hasi fastioso, el a baha, anto señor Yasser Klaver a tuma temporalmente mando di e partido aki. Awor, si señora Dilan Yesulges ke un centrum rechts partij, mi ta bolbe bisa awor aki, Koalitie anto, awor aki D66, VVD, CDA i GroenLinks, PvdA, tin un kandidat di 86 asiento, zetel, den Tweede Kamer aki na Hulanda. Ta nifiká ku nan kuater, si nan por uni forsa, nan por sinta sin ningun problema. Pero ami i otro observadornan tambe ta antisipá, konosiendo e teorianan i historia di VVD, ku ta bai Tin hasimentu fastioso dor di señora Yesurgus. E ora señora Yesurgus por bisa sorry si GroenLinks, PvdA ta si no ta bai di akuerdo ku un centrumrechts koalitie, e ora e ta saka GroenLinks, PvdA afo. E ora bo a pèrdè 23 asiento, e ora bo a bin kai na 63 asiento. Bo tin mester 13. Anto e alivio ke por bai haña ta ora ku e kohe E ora ei ya e na tuenti señor Eerdmans ku nuebe asiento, ante ku e Forum voor Democratie, ku ta un partido derechista tambe, ku señora Vos a wòrdu riba su Thierry Baudet a bandoná e podium, nuebe ku shete ta bira e ora ei. Dieseis. Korekto, anto e ora ei bo ta bin haña ku nan ta bin para tòg na un kantidat di 79 asiento e ora ei. Ke men di nan tin mayoria. Pero e ora ei na lugá di bo haña un koalishon sosial, manera Frans Timmermans ta deseá, na lugá di bo haña un centrumrechts, manera señor, señora Dilan Yeşilgöz ta deseá, bo ta bin haña un kompleto rechtse regering. Pasobra e ora bo ta bin haña bo ku e dosnan aki ya eventualmente ku Forum van Democratie huntu ku VVD ta kapitulá tur kos. Esei ta e peliger ku nos ta ta den. Ke men di ta di gana nochi òf gana un par di dia promé, pèrdè despues di un siman. I nos ta kere. Sigur, kombersando ku algun persona ku ta observadornan grandi polítiko aki na Hulanda, no ta bai ta fásil pa forma mi amigu. No ta bai ta fásil pa forma. Nos, nos ta interesante pa wak kon e kuelo kana, i por ta sí, por ta no, pero nos kier pa e kana lihé, tur hende kier pa e kana lihé. Pa asina gobierno di pa Hulanda por tin un gobierno un gobierno nobo y gobierno stabil, pero tempo lo mustra esun ultimo a dura basta prome cu el a keda cla. Pero para bo ta dos be dimensionario. Awor aki mester nos be mira resultado di eleccion caminda cada un dje partidonan aki cu ta dos be dimensionario cu ta wantando E gobernashon aki na Wilu ta bini seis asiento so nan tini di e 150. Pedro tin un informashon pa nos aki. Mi tin un pregunta, boso sa kaba of sa kaba na Hulanda ken a resulta vote gather den elekshon? Tin e vote gather ta konosí of esei falta ainda? No, esakinan no ta konosí ainda. Kiesraad no ta kompletamente rondó. Djaluna pa komprendé nan, djaluna. Nos mester komprendé ku tin 135 Voto mas ku mester drenta, esei ta 135 persona ku ta biba, ku no ta biba na bes ni kas eilanden, hulandes ku ta biba na otro pais, mene Canada, Australia, etcetera, etcetera, ku a mèldu nan mes na embahadanan pa nan por a vota, eseinan ta biniendo, anto djis aki banda nan na World Forum i nan ta hasi konteonan, ke men pa djaluna le ta bini. Nan ta asina li'e manera riba nos islanan. Si bo tin un si, si bo tin un bista Pedro bo wak ku dja na Aruba tambe ta tin votamentu i e resultado tambe ta tei den e e e VNO tambe a manda e resultado i i si bo tin un bista den e chat di ayera lo bo por haya e resultadonan aki ku nos a haya den pura ayera ayera tardi despues di e notisiero. Lo bo topa ku e resultado aki pa loke ta VNO na Aruba. Mi Nos si tabatin e mand'é pa resultado bo. tambe di Si esun bo di top'é, Kòrsou. laga mi sa, si no mi ta mand'é di nobo. Nos ta tin esun di Kòrsou si, kaminda ku na Kòrsou einan D66 tambe gana. Nos ta kòrda ku nos a informá tambe ku na Boneiru i Saba tambe D66 a sali ganador. Anto na Sint Eustatius tabata NSC, Nieuw Sociaal Contract, partido di señor Pieter Omtzigt, kende mester bati retirada Cu a saca mas tanto voto pero ya nan no haya ningun asiento akinan tampoco mendi e ta casi bo bisa nulo. Mi sa si bo a topa cune Patrick tira un bista riba e resultado djayer por ta bo mes por repas'e bo a topa e Glenn? No ruman no ruman bo tene bo tene bo deha yuda mi Ora cune mi ta manda un mesora pa boso mes bo mes Repas'é pasobra e wak aki mesora. E resultado di Aruba. Nos mira kon e hulandesnan residensiá na Aruba a vota pa nan gobièrnu ayanan na Hulanda. Ta posibel ku e straño ironia di bida, ta posibel ku hulandesnan europeo residensiá na Aruba por vota pa nan gobièrnu na Hulanda, pero no ta posibel pa rubianonan Residencia na Hulanda por vota pa gobierno di Aruba ora cu tin eleccion kinan. Pero ta un co cu nos mester mira den futuro. Esta tabata un discusion caba den pasado, Patrick, e cos aki, pero nunca el a concretisa. Cada biaha bo ta tende politiconan ta campaña cune, ora nan drenta gobernacion nan ta lubida riba loke nan a campaña cune. Pero te nan el a keda y tin mas cos cu nan a bisa tambe Ku lo mester bin kambio, pero ora ku nan drenta gobernashon ku nan den stul dushi sintá, nan ta lubidá tur loke nan a primintí. Esaki ta un modus operandi di diferente polítiko na Aruba. Awor ku si e tei pèt, abo me por repas'é i i splika un tiki mas ariba loke ta e resultado di votamentu di elekshon di Hulanda na Aruba. Nos ta mira kinan ku e resultado di, of en todo caso na Aruba bo ta mira ku nan e Partij van de Arbeid, Partij voor de Vrijheid sorry, PVV, nos ta mira kinan ku el a tin 91 voto, 92 voto total. GroenLinks a haña 104 voto. Si mi ta wak bon kinan. 125, no, ta bira 125 voto pa GroenLinks. Y nos ta mira kinan VVD a gana 61 voto. Nieuw Sociaal Contract, NSC, 2 voto. D66, 182 voto. BBB, 5 voto, CDA, 67 voto, SP, Socialistische Partij, a haña 8 voto, Denk a haña 1 voto, Partij van de Dieren, de bestianan, a haña 18 voto, Forum voor Democratie a haña 31 voto na Aruba, Stadkundig Gereformeerde Partij, SGP, 5 voto, Christen Unie a haña 6 voto, Volt, 10 voto, Ja 21, 20 voto, Vrede voor Dieren, un solo voto, Belang van Nederland, 6 voto, Bij Uno a haña un voto, LP, Libertaire Partij, a haña un voto, 50 Plus a haña dos voto, Par Piratenpartij ta nòmber a haña sero voto, FNP a haña sero voto, Vrij Verbond a haña un voto, De Linie sero voto, NL Plan sero voto, Elect sero voto. Ke men si bo repasá bon e bo ta bai mira ku bo ta riba un pantaya blanko ei kompadre. Bo ta bai mira ku e ganadó na Aruba tambe segun mi ta segun mi ta D66 ku shen 82 pasobra mi ta mira kinan GroenLinks aña shen 25 Y bo ta mira ki nan Partij van de Vrijheid aña, PVV aña 92, ke men Aruba tambe, si bo wak e bon e ori, D66 a resulta e ganador absoluto um, riba nos isla. Di cual Rob Jetten, dus di 182 voto, Rob Jetten na Aruba haña 132 voto riba su nomber. Ke men el a bira e gran ganador. Speed bo ta ainda o a bai? Nos mira si sin e resultado. Si ta Kon por laga nos ta ei mane Nos ta aki, nos ta aki Patrick pa ya kaba den e parti final di nos señalnan for di Hulanda, ya awoki esei tabata mi tabata ke bo repas'é un ratu pa e pueblo di Aruba tambe mira kon e resultado bai na Aruba y e no ta diferente cu e deseonan cu tin aki na Hulanda pa loke ta e partido di D66. Pues nos ta bay keda pendiente Patrick pa e ultimo desaroyonan. Mañan ya caba Minister Gerlin Croes ta saliendo pa Aruba. Mañan anochi e lo ta presente na veld di Nacional caminda lo bay tin sendimento di luz na mei despues cu el a sinta. El a sinta cu nan y a pone cos lora te cu ya caba nan Mañan lo tin sendimentu di lus, ke men na manera ku Minister Gerlin Cruz a sinta el a atendé ku e problema i e deseonan di entre otro e vèlt nashonal ku ta keda den e área di Alto Vista i mañan nan lo tin sendimentu di lus kaba ke men e ku a kana hopi lihé i no einan so ta bai tin tambe di Aruba Junior segun mi no ta herá òf ta Young si Aruba Junior òf ta River Plate i tambe RCA tur e vèltnan aki tambe Ta riba lista andando pa asina nan tambe haya e lusnan ku nan ta bogando p'e i nan ta pidiendo p'e. Pues ya mañan trempan Minister Gerlin Cruz ta bayendo Aruba. Anos tin un compromiso mañan ainda aki na Hulanda, un compromiso ku tambe tin di haber ku asuntonan di turismo etcetera kaminda lo tei. Si mi no ta hera Minister Rene Herdey lo bay tey, segun mi ta, nan a bisa tambe cu Minister Gerlin Cruz lo bay tey, pero mi tin bay check, si mi no ta hera e lo no bay tey. Pero Minister Baba Herdey lo ta un di nan cu lo bay hiba palabra durante e acto aki mañan, unda nos tambe lo bay ta presente na e encuentro aki hunto cu representantenan di Oficina di Turismo di Aruba y tambe Oficina di Turismo ata Europa cu tambe lo ta presente. Y asina nos ta despedi Godfried cu tabata hunto cu nos henter e siman aki y mas den e dianan cu ta bin djaluna probablemente e lo ta bay trece mas informacion ariba e resultadonan di eleccion na Hulanda. Godfried? Corecto. Esey nos lo keda monitore pa nos hendenan na Aruba tambe pa ta bo na altura pasobra ta algo ta regarda Henter Reino, no solamente Hulanda, pero tin kosto base di kosto ku mester move i gobièrnu di Aruba i di otro paisnan tambe di kas lo no por hasi masha kos di bèst tampoko, mientras tanto ku no tin gobièrnu stabil aki na Hulanda, manera pa bisa loke tin sintá awor aki no por tuma ningun desishon, 26 parlamentario so di VVD ku BBB no por tuma ningun desishon i ta momento pa mi ta kere pa Tini un gobierno stabil. Danki Patrick, nos ta keda pendiente aki for di Hulanda pa cualkier informacion laga nos sa mesora, nos ta drenta cu otro informenan. Alsjeblieft. Alsjeblieft. Y y naturalmente nos ta for di awor y caba nos ta desea abo, bo ruman y henter bo famia hopi forsa mañan na momentonan un momento hopi special cu despedida di bo kerida mama. Hopi forsa djaki banda. Tanto pa bo y pa Andrey y demas famianan tambe di parti di bo mama, den e caso aki bo tantanan, tur e hendenan ay cu tur practicamente tur weekend mi tabata topa nan tambe ta bishita bo mama durante oranan di atardi, anochi y nan ta pasando den momentonan tambe di hopi dolor y hopi forsa na nan tambe. Bay poco a poco ruman. Hopi forsa. Danki rumannan for di Den Haag, Hulanda, treciendo informacion relaciona cu e resultado di eleccion cu tuma lugar dia 29 djaranson ultimo dos dia pasa eynan na Madre Patria. Claro e resultado di eleccion y kico ta bay pasa awo lo tin su efectonan riba nos islanan cas. ku ta Kòrsou, Aruba i Sint Maarten, pa kual nos ta sigui desaroyonan di serka. Djamars último a tuma lugar tambe na Hulanda presentashon di e pelíkula e dokumentario Turning the Tide. Masha importante i i i den e kaso ki Aruba Tourism Authority tabata presente i nan pa e presentashon nan a patrosiná e presentashon di e dokumentario na Hulanda i tabata un momento Hopi hopi interesante pa mira kiko tur ta sosodé. Anos bo ta ora bo ta den den avion yegando Aruba i bo ta apresiá e paisahe ku mi ta kere niun pais niun isla na mundu no tin e beachnan blanko i nos la nos awanan kristalino kolor blou. Bo ta bai rònt mundu bo tin lamá pero un lamá kolor blou ke beach blanko manera di Aruba No ta existi na mundo, no so tine. Pero poco hende sa, of poco di nos ta realisa cu bou di e lama ey tin un desaster. E ta un momento pa nos para to keto y nos regla e asunto aki lihe si nos ke keda tin santo blanco y awanan blou. Bon tardi. Dames en heren, bon bini en goedemiddag. Namens de Aruba Tourism Authority is het een grote eer u te verwelkomen bij de Nederlandse première van Turning the Tide. Nos a kuminsá ku lokual mester tabata ta un kòrte film di diesinko minüt, pero miéntras ku nos tabata filmando e promé simannan kaba mi a ripará ku esaki no ta bai ta et. Tin asina hopi mas pa kompartí, anto e ora nos a hasi un aanvraag na Resembit si nos por a hasi era kuarenta minüt, nan di oke ta bon, anto pero miéntras ku dieseis luna a pasa nos a yega na un ora i binti kuater minüt di kontenido ku Ter a wordo comparti. Anto yori nos a bay back na e drawing board eigenlijk. Anto formula e storytelling pa nos por a mustra locual nos a mustra awe. Ora cu nos papia di promove y para mas pa un turismo responsabel, cu eventualmente mester yega na e resultado y modelo di turismo cu nos ta papia di turismo regenerativo. Anto tipo di cosnan asina aki ta haci otro hende consciente, pero tambe. Ta parti naturalmente di posishoná Aruba. Un Aruba ku ta para pa esaki, pa pensamentunan asina aki, un Aruba ku ta rekonosé ku no ta tur kos ta perfekto. Nos no ta para pa esei, nos no ta insinuá esei. Pero un Aruba ku ta yuda esun ku ta den e merkado, esun ku ta wak esaki internashonalmente, e ta yuda nos si bisa bo ku si bo ta konsiderá pa bishitá Aruba, nos ta para pa esaki. I ora ku bo konsiderá pa bishita Aruba, un isla chikito, pero unda turismo ta parti clave esencial di nos economia y di e biba riba nos isla, cu nos kier pa bo tambe realisa cu abo por hunga un papel den yuda nos proteha nos isla pa nos mes como habitante, pero pa bo mes por sigui bishita y gosa di un di nos hogar cu nos ta ofrece na abo pa bishita. Anto loke ata ta siendo, por ehempel, ku hopi hende no sa, ta koloká diferente ekiponan ku ta midi fluho di hende ku ta bishitá. Anto esaki nos por pone nan banda di otro i bo por bisa i bo ta bai haya data ku ta bisa bo pa dia kua ta dianan ku bo ta surpasando e midí einan ku eigenlijk no ta bon. Anto ora nos ta bai drenta den otro fase di maneho komo Aruba, nos ta spera i nos ta kere ku lo ta nesesario. Unda ku bo ta bai papia di kon pa manehá fluho di hende na sierto sitionan hopi okupá, inkluyendo nos playanan. nan na diferente momento durante un aña. Kon Aruba ta bai hasi esei? Unda bo ta manda nan i kon bo por kontrolá ku eigenlijk e usuarionan no por ta dimas tampoko den sierto zonanan di nos isla ku ta dañino pa e medio ambiente, pa naturalesa, pero tambe no ta sirbi e eksperiencia di usuarionan, pues ambos nos lokal pero tambe e bishitante. Pero como sneak peek tur loke nos a mira di aña pasa, dos aña pasa, el a sigui miho, e coralnan a haña bida, nan ta creciendo. Sí, sí, e sneak peek ta ta cu cos ta bayendo bon. Eigenlijk pa ta honesto, ora nos a wak e Moses Reefsnan, dus e blokkinan grandi, e no ta ta bayendo mucho bon pasobra no ta wak coral ta crece, pero despues awokinan el a take un turn, anto heel toevallig de weekend ora nos ta ta biaha, mi a wak potretnan y videonan di e team cu a bay haci sondeo y Koralnan biña, oraño, kòrá kresiendo riba e Moses Reef. Dus e ta bayendo bon pa e Moses i e Mars ta bayendo super bon mes. Esei ta e struktura di haraña asina. I mi diu komprondé ku nos ta bai hasi mas di eseinan den mas espasionan? Sí, esei ta e intenshon. Dus esei ta un di e ophetivonan di bin Hulanda eigentlik, pa hasi mas konekshon ku diferente organisashonnan. Pero na Aruba tambe nos ta hayando hopi sosten. Dus nos ta hayando diferente kompanianan ku ta Buska manera pa hasi eigenlijk nan CSR, anto nan a wak e documentario, dus nan ke contribui den e manera ei. Nos a instala 400 di e Reef Stars nan y 13 di e Moses Reef, anto e intencion ta pa a monitorea nan, pa wak con ta bay, p'esei di berdad esaki ta algo cu ta bon pa Aruba y nos ta hopi decidido cu nos kier sigui cu e Moses Reef, Mars Reefs nan sigur. Dus esei ta e next step. Na final di dia, si bo conta turismo cu ta keda, ta hospedá na Aruba, bo pone banda di dje esnan ku ta bishitá ku barko, bo ta papia di rondó di dos miyon hende ku ta drenta sali. Riba un isla chikitu asina aki, esaki ta nifiká hopi moveshon. Unda tin moveshon, bo ta laga bo weyanan, manera nan ta bisa na ingles footprints, i mi ta kere nos ta asumiendo un papel mas elevá i mas grandi den zòrg ku esei por bai mas tantu ku ta posibel man di man ku protekshon di nos naturalesa, entre otro. Ta rekomendá tur hende ku no a mira e dokumentario aki por fabor bai mir'é, Turning the Tide. E ta interesante pa bo mir'é. E ta interesante pa sa kon malu, den ki mal estado e bida marino di nos isla ta. Un desaster tin ebou. No tin maneho, hende ta tira sushi den lamá, jet skinan ku ta kore pa loko, botonan ku ta kore unda no mag kore. Ke men ta bai yega un momento ku mester para tur ketu na nivel di gobièrnu, nivel di outoridatnan. Ta p'esei mi a gusta e approach di Ronella Cruz na momento ku a forma gobièrnu, ku el a pidi minister president pa hasi turismo un asuntu interministerial. Ke men ku hustisia ta envolví, enseñansa, e volksgezondheid, salud públiko, tur ta envolví, ekonomia, finansa. Paso turismo ta nos pan di kada dia riba mesa. Anto nos tin ku kuid'é. Bo tin ku hasi bo mes e pregunta, kiko lo pasa ku Aruba òf kiko lo pasa ku nos turismo si nos no tin Lama Blou mas i nos no tin Santo Blanku? Un pregunta fásil. Pero un kontesta hopi doloroso. Pero mi ke bo sa ku nos ta hasiendo nos best tur dia na Aruba pa nos por eliminá e santo blanko i e beach blou, e lama blou ei, dor di no kuida nos bida marino, nos medio ambiente i nos naturalesa. Ke men e ta un momento bo mir'é, bo mira kon ekspertonan ta papia i mi a keda konmoví e persona ku hasi e investigashon na Aruba ku un dado momento asta kuminsá yora. den e programa, den e documentario. Pasobra el a bai bin Aruba un of dos aña y el a mira con atras e bida marino a bai. Con nos ta maltrata tur loke ta bou awa. Y e ta bin cu sobrepopulacion, bo ta mira tin bia critica riba beachnan cu ta demasiado hende y ta algo cu nos tin bai papia. Sigur sigur ta ta masha fácil bo ta bisa mi ta bin ku un krusero ku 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 6000 hende a bordo of 5000 hende a bordo pasahero i crew pero nos mester bai regla yori unda nan ta bai no lag'e na nan no lag'e na nan ya hür un UTV hür un ATV anto bai kual beach ku bo kier no ta bin un momento nos bisa pasá riba tal dia tal krusero ta bai Eagle Beach of ta bai Arashi of ta bai pariba di brug Mangel Halto. Of ta bai San Nicolas, Baby Beach, mester regl'é pasobra si nos lag'é na kada ken anto bai beach mas hende mihó, mm. E ta, bo ta paga e prijs abou. Ke men laga nos ban, e ta interesante pa papia riba e tema aki. Mi sa ku hopi hende no ta gusta, pero mester atendé e tema aki, pasobra e tema aki, si bo no atendé kuné, e tema lo bai atendé ku bo. A bira dos or mas diesdos minuut prome ku nos bai awe nos ta felisitá Egel del Orbe. Egel del Orbe ta yu di nos kolega Edward del Orbe ta ta risibí pabien di parti su señora mama Joella Tromp, su tata Edward del Orbe i su ruman muhé Eshel i tambe Alia del Orbe. Nan tur ta manda felisitá nan ruman i nan yu Egel del Orbe ku awe ta kumpli un aña mas di bida. Si mi ta ekiboká e tambe ta na Den Haag, Hulanda, pa kual nos kier a felisit'é awe riba su fecha natal. Tambe mi ta kòrda bo ku awe riba nochi di Halloween, awe djabièrnè, tin Rumba Karibeña i tin Beer Bucket Special di 30 florin all spooky night long. Einan na Oxygen Cocktail Lounge. Einan ta Oxygen, awe tin Halloween, un fiesta di Halloween, pero ku rumba karibeña, ke men no perdé. I tambe nos ta kòrda bo riba e Purina Pawsome Holiday ku ta inkluí dia 31 di desèmber ta último dia bo partisipá na e kampaña aki ora bo ta kumpra kuminda pa kachó òf kuminda pa pushi, bo ta partisipá pa bo gana Un aña di kuminda di kachó òf kuminda di pushi grátis durante aña binti binti seis di e marka Purina. Tambe nan ta rifa lo rifa den e kaso aki kas di pushi, kas di kachó, orthopedic dog bed i tambe automatic cat feeder ku bo ta manehá ku un app. Imagina bo tur esei den e campaña di Purina, asina ta cumpra e productonan di Purina pa bo cacho y pushi y bo ta participa. Tambe nos ta corda bo cu djasabra otro siman dia ocho di november na Yen Yen for di seis or di e tardi lo tin Gion live cu Root to Rum Shop ta continua otro siman pues dia ocho di november proximo djasabra, no djasabra awo, otro siman Gion lo presenta na Yen Yen Bar eynan na Nort. I tambe na e parti final aki mi ke kòrda bo ku nan ta anunsiá Trupial Kleuterschool ta selebrá 60 aña i nan lo tene un kaminata úniko. I nan ta anunsiá e ruta nobo pa e kaminata e aña aki e ta kuminsá direktamente na Trupial Kleuterschool i ta terminá tambe na Trupial Kleuterschool. E ta un bunita ruta rònt di nos bario i selebrashon grandi lo ta na kas. Esaki ta mañan djasabra, promé di novèmber pa sinku or di e tardi. Salida ta na for di Trupial Kleuterschool situá na Santa Cruz. Pa hasi kaminata di 60 aniversario aki mas eksitoso, nan a prepará hopi premio fantástiko pa tur e partisipantenan. Pues bo tambe ta invitá mañan djasabra sinku or di e tardi Trupial Kleuterschool na Santa Cruz. Ku dos or mas diesinko minuut oyente nos ta yama bo danki pa bo sintonia. Nos ta. Nos ta bisa bo nos yega na parti final di nos informenan. Kòrda, awe den oranan for di atardi, seis or bai ariba, tin evento di Ban Bek Kaya akinan den Wilhelminastraat i tambe den Kaya Betico Cruz, Kaya Grandi. Enan tambe lo tin diferente, e tur e negoshionan ta habrí te ku nuebe or di anochi si mi ta ekiboká. I pa aspekto kulinario akinan bo ta bo ta bon bini aki den Wilhelminastraat bishita Ke Pasa, bishita tur e restaurantnan ku tin akinan lo tin speshal pa e dia di awe mientras ku den Kaya Grandi tambe tiendanan lo tin deskuento etcetera speshal pa tur esnan ku atende. Awe ta djabièrnè tambe ta anochi di bruha, anochi di Halloween ta invita tur hende bai poko poko riba karetera no lubida Selebrá Halloween kon ku bo ke, disfrasá na kiko ku bo ke, pero perkurá pa bo yega bo kas sano, abo i esnan ku ta ku bo, pasobra no lubidá semper na kas tin un ser kerí ku ta wardando riba bo i ta keda sin drumi tanten ku abo no yega kas. Ke men ta pendiente di esei, gosa hopi, pero Yega kas tambe sano i salvo. Si ai tin intenshon, polis lo tin kontrol awe nochi, pues si bo sa ku bo ta bai dal drinks, sòrg pa tin un persona ku ta bai stür pa bo, abo ta sinta na banda, un persona ta stür pa bo i ku e úniko enkargo pa hiba bo i trese bo kas sano i salvo. Te aki nos informenan pa awe djabièrnè, mi ta yama bo danki pa bo sintonia i nos ta invitá bo pa djaluna awo den un otro edishon di Enfoke. Djaluna nos kolega Speed lo ta bèk ku nos den Enfoke, djadumingu awo e ta regresá Aruba bèk i ora djaluna nos ta huntu pa presentá bo e edishon di Enfoke aki for di Oranjestad, Aruba. Pasa un felis fin di siman i te djaluna awo si Dios ke. Shownan mane bo sa dia 31 di oktober djabièrnè ta dia di. selebrá Halloween, ban bèk kaya i nan ta warda riba bo di seis or pa dies or ku un ambiente total. Esei ta loke nan ta bai tin pa bo. Tambe kòrda promé di novèmber djasabra Semelerstraat di shete or pa dies or, aguinaldo di Pasko, flor di Pasko, kaha di òrgel, grupo di baile na Porta pa Harmonia. Tur esei ta loke ta bai tin dia promé di novèmber. Anto Bingo Aruba a anunsiá su Giveback Bingo kon por laga. E ta bai tuma lugá dia dieskuater di desèmber. Dieskuater di desèmber. Hopi plaka mes ta bai tin na premio ku e Giveback Bingo aki. E ta bai kosta shen florin. Ok, ta bai tin dies wega, wega number dies ta 30.000 florin. E ta kuminsá ku wega number unu, 5.000 florin na premio. Asina ta bai ta, ta hopi plaka, e ta bai na wega number ocho na 10.000, wega number nuebe 15.000, wega number dies 30.000. Esei ta Give Back Bingo di Bingo Aruba ku ta on pa dia dieskuater di desèmber, ta e último wega di bingo pa e loke ta binti binti sinku. Abo kuminsá buska bo ticket dja bo kaba pasobra ta sold out tur biaha. Tambe Aruba mi kier akorda bo ariba Home Fun Super na Sabaneta kaminda bo ta haya bo desti tambe si i tambe nan tin e aromanan di desti ku ta pasi limpi, desinfektá, un detergente hopi usa i gustá. Bo ta haya tambe dekorashon pa ofisina ku flor etc. Bo ta haya pa kas hopi artíkulo, rice cooker, toaster, mixer, kos pa traha juice, kantidat di kos pa kas. I ainda tin hopi ta bai bin tambe den luna di novèmber. I hopi kos mas ta loke nan tin pa bo. Stulnan pa bai beach, snorkel, duikbril, kosnan pa pa mata, pa hardin. Yega serka nos, koy hunga na kantidat pa e temporada di fin di aña aki bo ta haya tur. Pa temporada di Sinterklaas, pa Pasku etsetera. Ora mucha hasi aña bo ta haya bo bo sakonan i hopi kos mas ta loke Home Fun ta na Sabaneta tin. Home Fun Super tin na Sabaneta. Tambe kòrda ariba loke ta e último dianan pa ku e temporada di miedu kaminda ku Frito Lay awor aki bo ta kumpra sinku forin di produkto Frito Lay bai riba e QR code i partisipá pa gana premionan ku nan tin pa bo den nan kampaña. I ta fin di aña, un fin di aña no por bai sin un ayaka. I e mihó ayaka ta di Yaya. Yam'é, 749 0435. Ayaka ku pika i sin pika. Yama nos, nos ta zòrg pa bo haya bo ayaka. I e aros Emociones, un aros ku mas ku 61 aña, mas ku seis dékada di eksperiencia, a bira e aros preferí den tur kushina na Aruba, tantu den restaurant komo tambe na kas. P'esei, kòrda, nos ta ei pa bo buska bo aros Emociones. Yama nan na 745 0241, 747 5360. I asina nos tin bo airco, nos tin bo aros, sakonan di 25 kilo i tambe 6 di 5 kilo. Na Balashi tambe bo ta haya e Balashi 63 A i nan nos ta situá pasa buska bo aros. Dana Mineral Water, e awa ku ta bon pa bo salud. Di awanan mineral, awa mineral for di e seronan di Colombia. Esei ta e awa, e awa Dana, Dana Mineral Water, bon pa bo salud. E ta hopi bon mes. Probecha, buska di bo tambe na Balashi 63 A. Bo por yama 745 02 41, 747 53 60, Balashi 63 A, 14 40 pa un kaha, ta sali 60 cent pa boter. Kora riba PKF, PKF. Abo ta haya bo aanslagnan di belasting, no perde kabes. Laga PKF handle bo konan nechi nechi pa bo. Nan ta guia bo pa asina bo simplifiká bo loke ta den bo negoshi. E desishonnan stratégiko ku ekspertonan den finansas ta di PKF. P'esei, tuma kontakto ku nan awe, dos ochenta, sero nuebe nobenta, laga PKF handle bo konan nechi nechi pa bo. Kòrda tambe Aruba, ariba. E corda ariba Roman Vrolijk cu tin Vrolijk Enterprises NV. Fast Quality Service. Caminda bo por drecha bo auto, ya. E ta laga e fria friu friu. Bo airco di auto mester ta up to date y bo ta hiba bo auto mainta y bo ta haye atardi. Asina nan ta traha. Nan no ta keda ku outo di hende i nan ta drech'é pa bo bai kuné. P'esei bo a tres'é i ku afsprak nos a traha. Tuma kontakto ku nan libremente na 741 28 31. Celtronics tambe ta ei pa bo. Celtronics ta keda den Kaya Grandi. Celtronics ta keda na Sabaneta i na Shaba. Tur kaf di telefon nos tin pa bo. Nos tin pa bo tambe tur loke ta. Autonan eléktriko, nos tin freezer, nos tin stof, wasmachine, um, frigidaire, hopi kos mes nos tin pa bo aya na Celtronics. Bin bishita, nos ta drecha telefon tambe, no? Tur esei nos ta hasi pa bo. Pasa bishita Celtronics, pasobra Celtronics t'ei pa bo pa asina bende bo tur loke bo mester pa e temporada di fin di aña. Kòrda tambe riba Gloria ku tin e never ending. Pasta, bo ta paga 35,99, bo ta come cuanto pasta cu bo ta desea. Esey ta na na Olive Garden. Botica Santa Ana tin bisa bo cu nan tin Oxy Plus. Rek bo bida bebiendo Oxy Plus tur dia. Y bo por gana breakfast for two tambe cumprando na Botica Santa Ana. Betam Bali kier a bisa bo tambe cu nan tin loke ta e Christmas menu pa e comunidad di Aruba. Esey ta cuminsa reserva, bo ta mira ey riba nan, cuminsa haci reservacion pa e temporada di fin di aña pa e Christmas dinner, dos ochenta, sero kuater kuarenta ta e number di telefon. Acoya ta e cas di nos Rubianonan na Corsou. Nos ta un area full residencial cera. Tin hotel y tin casnan tambe cu dos camber cu pool cu cushina cu tur cos pa bo bay enjoy den un forma priva den bo vakansi hunto cu e muchanan na Acoya. Pasa bishita nan. Aruba mi kier a bisa bo tambe cu Dòkter Patrick van der Linden ta cla pa haci e cambio cu tanto bo a deseá. E liposuction, e tummy tuck. Tambe nos por hasi hopi kos mas, por ehèmpel sera buraku di orea ku tin habrí pa piercing, drecha kachete, breast augmentation, breast lift, tambe nanishi, tur e konan ku nos a drecha. Ta un profeshonal e dòkter aki ta i e ta kla pa yuda bo. Hasi bo konsulta 699 0499, esei ta e number di telefon. Terras Bar en Café, esaki ta e lugar cu cinco ocha tardi bo ta yega, dal bo drinks trankil y tambe come algo sabroso. E ta pega cu Rista Sabaneta. Nos ta warda bo y tur djaweps di mes nan tin pa bo tambe e Karaoke Night. Primito Pest Control ta e raton matadó. Fleet paden, fleet pafó. Tur loke ta e insektisidanan, nos tin nan pa bo pa abo mes hasi e trabou na bo kas. Pa karpata, pa fruminga, pa raton, pa djaka, yega serka nos pariba di Nagico i Subway na Dakota, einan nos ta situá i nos ta warda riba bo. Si bo tin pregunta, hasi bo pregunta libremente, nos ta kontestá bo. I bo mes por hasi tur e trabounan pasobra nos ta e raton matadó. Flit paden, flit pafó, primito ta warda ariba bo. Meskos mi kier a bisa bo ku Aruba Bank ta kòrda Aruba ku tur kliente ku di òktober 20 pa 31 e si bo nòmber ta kuminsá ku L, M, N, O, P, Q bo por buska bo karchi di débito nobo na Aruba Bank na e pick-up center di ABB na Hato. Nuebor pa sinkor nan ta habrí. I meskos tambe. The Movies ta anuncia cu e peliculanan nobo ta bay cuminsa entrante dia 30 di october ya caba Springsteen Deliver Me From Nowhere ta bay ta na IMAX y tambe Coyotes tambe t'ey y Stitch Head. Tur esey ta peliculanan nobo cu bo por mira na The Movies cu ta warda ariba bo entre otro na Gloria y Seaport Market Place. Nomber ta Elijah Wester. Awor aki nan mi ta un studiante di drums y percussion, preparando pa bai studia afó. Bo ta kla? No tin otro motibu. Mi. ta bin di un famia di musico, dus mi mama ta musico, mi tanta ta musico, di einan di chikito mi ta ta wak nan ta canta, semper mi tambe kier a join mee, dus mi a cuminsa toca drum tiki tiki na cas, despues mi a cuminsa tuma e mas na serio, anto mi a cuminsa bay les na muziekschool unda mi a cuminsa tuma les cu Carlos Wislet. Musica e ta un hobby pa mi, e ta un trabou, e ta terapia. Musica ta manera tur cos y bo por usa musica den diferente manera. No ta tur mucha por bay por ta di nan cas na Noord of na San Nicolas te na muziekschool tur siman pa les y tambe no ta tur mucha por paga un prijs halto pa les di muziek pero mi ta kere si tin hopi mucha cu lo kier haci muziek y tambe cu e proyecto aki cu ta haci cu e muchanan por sali fo'i nan cas cana par di minuut por ta y haña les di un instrument. Anto awo e hobennan, e generacion nobo cu tabata di desea di haci esaki, awo nan deseo por bira un realidad. Tur cos ta bon, mi lo kier bin bek Aruba, anto ora mi lo kier sigui yuda e generacionnan cu ta bin door di dunando les y tambe yudando nan bay dilanti. The Lucky Eight has arrived at PF Chang's. It's the perfect time to share with friends or family and enjoy one of our eight delicious dishes or cocktails, each for only $8. Available Monday to Friday from 3 p.m. to 6 p.m. at PF Chang's at Gloria. Call now and reserve your table. Aru Parking a kambia e sistema di pago na e mashinnan. Wèl, mas bien lokual e pago ta nifiká. E diferensia ta, awo bo no ta bai paga pa vak mas, pero pa nummerplaat, kual ta hasi ku bo por para na diferente vak ku e vehíkulo ku bo a paga p'e pa e periodo ku bo a paga p'e. E proseso lo ta asina aki. Stap un, Primi e checkmark bèrdè pa kuminsá e proseso. Stap dos, Hinka bo number ku ta registrá riba bo plachi di vehíkulo. Stap tres, Primi e checkmark bèrdè pa konfirmá. Stap kuater, Kis bo método di pago. Na nos mashinnan, esei ta sea ku florin òf ku karchi. Stap sinku, Si bo ta paga ku florin, tira bo florin den e mashin awor aki. I si bo ta paga ku karchi, hasi uso di e plus i e min pa añadí mas tempu. Stap seis, Tuma bo ticket. I kla ta! Awo bo por parkeer unda ku ta ku tin vak habrí ku e vehíkulo ku bo paga p'e i pa e durashon ku bo paga p'e. Ladies and gentlemen, this is your captain speaking. Biaha trankil, sigur i sin stress, sea pa negoshi òf plaser, ku Nagico Travel Insurance. Sin preokupashon di maleta pèrdí, vuelo kanselá òf emergensia médiko ku por surgi, Nagico Travel Insurance ta protehá bo. Kumpra bo seguro fásilmente via nos website nagico dot com slash travel with us. Pa mas informashon komuniká ku nos via WhatsApp na 592 3378 òf yama nos na 588 7000. Nagico Insurances, fast, fair and always there. Bin purba e koffie di amor perfecto! Eden Garden, habri for di djamars te ku djasabra pa ocho ri mainta te ku sinkor di atardi i djadomingo nos ta habri for di ocho ri mainta pa unor di atardi. Eden Garden, situa na Piedra Plat no 28, Unit dos, kla pa sirbi bo bo desayuno preferi of lunch. Bin serka nos personal amabel ku ta warda bo. Eden Garden.